Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijah. Nahmaduhu jalla 'alal in'ami bi ni'matil imani wal islami. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira. Wa da'iyan ilallahi biidznihi wa sirajan munira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tala umruhu wa hasuna amaluh." Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahul azim. Puji beserta syukur marilah saban sare sabe-sabe geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa di Allah nyang mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe babandum, khususnya warga gampông Cat Iboh nyoe. Maka keuseuhatan nyang neubri di Allah bak malam nyoe sangat meuyum dan meuharga. Kareuna le di antara geutanyoe nyang hana lé neubri keuseumpatan di Allah Subhanahu wa Ta'ala, leubeh-leubeh keuseumpatan nyang lagée malam nyoe, nyang tameusapat saban-saban teuh bandum bak teumpat nyang paleng neuridai lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni dalam keubon syeuruga bak saboh dayah nyoe. Padahai le ureuëng laén nyang mantong seuhat hana geubri keuseumpatan di Allah, hana troh geulangkah bak teumpat nyang mulia nyoe. Padahai bila takalon ureuëng nyan kadang seuhat. Padahai bila takalon ureuëng nyan kadang ureuëng nyoe adalah meulebihi daripada ureuëng-ureuëng nyang laén ngon geujak na, bahkan toe lom ngon dayah, tapi hana troh geumalam nyoe. Itu meumakna geutanyoe nyang ka hadir bak malam nyoe keunoe nyang bahwa keuseumpatan geubri di Allah nyoe nyang hana geubri keu bandum manusia, melainkan ureuëng-ureuëng nyang neukhususkan di Allah. Maka beurbahagialah geutanyoe bak malam nyoe nyang ka neukalon di Allah deungon gaséh sayang. Watée Allah Ta'ala ka geukalon geutanyoe deungon pandangan rahmat, la yu'adzibuhu ba'dahu abada, Allah tidak akan menyiksa geutanyoe mulai donya sampoe troh u akhirat. Meuiréng nibak nyan salah diiringi beurnada salam, marilah sama-sama geutanyoe lakée, tamohon tameugadée bak Po teu Allah. Hendaknya beuneukirém dan neulipat gandakan keupada sidroe panghulée dunia akhirat, panghulée ureuëng Arab dan Ajam. Boh até daripada Aminah, gaséh sayang daripada Abdullah, keucintaan ureuëng Arab dan sekitarnya, sampoe troh gampông geutanyoe nyoe u Cat Iboh, yaitu Nabi nyang neukirém di Allah di teungoh reun-mareun donya. Nabi nyang neukirém di Allah di teungoh jameun seupôt-seupôt that bak watée nyan. Keupeue neukirém rasul? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak," untuk memperbaiki akhlak manusia bak watée nyan mi. Akhlak deungon Allah dan akhlak deungon rasul beserta akhlak sesama hamba-Nya Allah, yaitu Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, nyang seudang detik-detik geutanyoe peringati bak malam nyang berbahagia nyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takzim yang mulia dan yang terhormat, terutama sekali kepada walid geutanyoe bersama beserta keluarganya, nyang bak malam nyang berbahagia nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe. Hendaknya tameulakée bak Allah beuneubri keuseuhatan, beuneubri keumampuan untuk neudidik aneuëk geutanyoe mi, untuk geudidik generasi nyang akan datang, nyang akan tapulang nanggroe tapeujaroe agama 10 thon, 20 thon teuk ukeue. Itulah generasi nyang geudidik nyang na bak dayah geutanyoe bersama. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Geuchik nyang tanyoe geuduek di sampéng lôn, Pak Geuchik, Pak. Maka lôn kalon paih sampéng geuchik watée lôn duek, alhamdulillah. Lôn bayangkan malam nyoe ka na BLT meubacut. Rupa jih bak ukalon ateueh rukok ka HD keunong barang. Hanya rukok HD, rukok hadiah. Meumakna nyang bahwa geuchik geutanyoe, alhamdulillah, mulai dari rukok lôn kalon. Meunyoe nyan rukok Pak Geuchik kali nyoe jeuet lôn jak bak inspektorat, lôn peugah bék drop-drop gobnyan lôn peugah. Dan meulakée bak Allah beuseuhat geuh, beuék geubimbéng geutanyoe, khususnya warga gampông Cot Iboh nyoe, beserta ék geupike dan menjadi garda utama di dalam pengembangan dayah Babul Munawarah nyoe. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada Dewan Guru, yang inong ataupun yang agam, yang tugas uroe ataupun yang seumeubeuet malam. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada Ketua Pemuda Harapan Bangsa, baik yang putra maupun yang putri, takzim saleuem gaséh sayang ulôn tuan kepada santriwan santriwati nyang na bak dayah nyoe beserta nyang na bak dayah-dayah nyang laén. Pakon lôn peugah lagée nyan mi, karena deungon beureukat na dayah dalam gampông, deungon beureukat na ureuëng beuet dalam gampông, gampông geutanyoe mulia, gampông geutanyoe teutôb maksiet. Gampông nyang na dayah teutôb maksiet. Walau dum ék tiga, dum ék rayeuk tapeubuet maksiet dalam gampông, maka meunyoe na dayah dalam gampông nyan, pandangan secara umum adalah gét. Maka rahmat Allah pih neupeutreun meunyoe na dayah dalam gampông geutanyoe. Pakon? Karena nyang gidong tanoh lam gampông geutanyoe nyoe ureuëng peutheun agama Allah. Kon awak peutheun pemilu, awak peutheun agama Allah. Ya, maka mulia that gampông. Leubeh-leubeh lagée bak malam nyang berbahagia nyoe geutanyoe tajak duek keunoe mi, tajak peusapat droe teuh, tajak peusaboh droe teuh ngon santri ngon santriwan beserta takeureuja sama, maka terjadilah bak malam nyoe hasil persatuan dan kesatuan terlaksananya dakwah. Mak dan ayah sekalian yang mulia dan yang terhormat, malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid na, nyan seuôt hai bék teungingi gob. Maulid Nabi. Meunyoe meunan malam nyoe geutanyoe tapreh Nabi Muhammad. Pakon tapreh Nabi Muhammad? Karena ka lheueh geupeugah, sibeurangkasoe nyang ipeugét Maulid Nabi geupeugah. Wa nuqila an ba'dis salaf, jam'iyatul maulid jam'iyatul masyhudah, geupeugah lam kitab nyoe. Sibeurangkasoe ipeugét saboh perkumpulan Maulid Nabi. Nyoe perkumpulan nyoe jam'iyatul masyhudah, geupeugah lam kitab, perkumpulan yang disaksikan oleh semua yang ada di langit dan yang ada di bumi. Sabab watée ka tapeugét Maulid Nabi, pasti taundang ureuëng meudike. Watée taundang ureuëng meudike, pasti ureuëng nyan geubaca seulaweuet. Watée geubaca seulaweuet lé ureuëng nyan, la syakka annahu hadirun Nabi, hana jeuneh keuraguan keu han geujak Rasulullah, Rasulullah pasti datang. Nyan, malam nyoe seucara adat, droeneuh neupreh jamé, neupreh lôn, pada hakikat adalah tapreh roh Rasulullah. Sabab Nabi Muhammad meunyoe na ureuëng meuseulaweuet, pat mantong na majelis ureuëng meuseulaweuet, troh roh Nabi Muhammad. Sebagai tanda na hadirnya Nabi Muhammad bak malam nyoe, wa min alamati hudurih, sebagai tanda na hadir Nabi Muhammad, as-sakinatu wal waqar, wal haibatu wal jalal geupeugah. Merasa tentram jiwa geutanyoe nyang troh keunoe. Padahai na ureuëng sakét kadang i rumoh malam nyoe tanyoe mi. Talakée idin bak suami neuh, "Bang, lôn jak bak dakwah that malam nyoe beuh." Gét geuseuôt suami geutanyoe. Padahai geutanyoe barokon cit hana teupanggil taneuk jak keunoe, leubeh-leubeh na ureuëng sakét. Kadang-kadang sidroe teuh kureueng sehat malam nyoe, tapi roh tajak. Na nyang geutanyoe malam nyoe tuwoe tatôb pintoe likot, lheueh tagunci pintoe keue tuwoe tatôb pintoe likot, tajak. Meunyoe barokon cukôp yo teuh geupancuri. Jeuneula teuhah yo teuh watée tawoe ka gadôh LPG 3 kilo. Ka ipeubloe, ka ipiep boh seureutôh. Pi malam nyoe, as-sakinatu wal waqar wal haibatu wal jalal. Geucok di Allah rasa keuteunangan geutanyoe nyang ka troh keunoe malam nyoe. Sapeue tan lé teuingat teuh. geupasoe dalam jiwa geutanyoe. Itu sebuah tanda na hadirnya roh Nabi Muhammad. Nyang keujeuet bunoe watée meuseulaweuet aneuëk geutanyoe hinoe geuyue dong mandum. Keupeue geuyue dong mandum? Untuk tahormati dan tahargai nyang bahwa keudatangan roh Rasulullah. Nyang keujeuet bunoe keunan aneuëk geutanyoe nyan watée yue dong geutanyoe mi bunoe watée meuseulaweuet na kan? Tadong mandum bunoe. Keupeue tadong? Tahargai, tahormati roh Nabi Muhammad troh. Ya Nabi, salam alaik. Ya Rasul, salam alaik. Ya Habib, salam alaik. Salawatullahi alaik. Badan di Nabi beujroh that seudang, raya uma nyang keumang u dada. Takue panyang nadum geularek, gigoe neuh lintek nadum meujangka. Sapai neuh bulan nadum teurawon, sapai neuh bulan nadum teurawon. Aneuëk jaroe cut nadum teuupa, kulét neuh putéh meujampu mirah, siulah-ulah buleuen purnama. Nyan Nabi nyang troh bak teumpat tanyoe malam nyoe, Teungku. Nyang keu nyan, Nabi ureuëng jih hana that rayeuk, hana that ubit, seudang Nabi ureuëng jih. Watée takalon Nabi geupeugah, Teungku, dalam kitab Sirah Nabawi, Nabi seudang ureuëng jih, agak teugab teudong, agak raya u manyang meukeumang u dada bacut, soe nyang kalon tuboh Nabi semuanya manusia merindukan ingin memeluknya. Pakon? Karena ingin memeluk tubuh Rasulullah, karena Rasulullah tuboh neuwangi. Iteubiet reuôh Nabi bèe kasturi, iteubiet reuôh lakoe tanyoe bèe hanyi. Karena nyan umat Nabi. Nabi raya u manyang keumang u dada. Ôk Nabi agak ikal, Teungku, patah manyam bahasa geutanyoe. Hana brat teupat, hana brat meubuliet, patah manyam. Ôk lakoe tanyoe mi patah manyam, boh gutée meusireungam. Karena itanyoe umat Nabi. Takue Nabi panyang lagée geularek, gigoe Nabi lintek lagée meujangka, saré igoe Nabi cukôp tari. Beda ngon igoe tanyoe sineuk ukeue peuet likot lagée igoe Yamaha. Mai tanyoe pa kiban tateuoh teuma, ka keuh meunan. Produk siap jadi tanyoe. Ka, óh lheueh nyan Nabi sampai geubulat lagée teurawot, aneuëk jaroe cut lagée teuupa Nabi. Luwen that aneuëk jaroe Nabi, aneuëk jaroe geutanyoe gét atot teubée musém keunong sa, neungieng mi. Óh lheueh nyan Nabi kulét geuputéh meujampu mirah seolah-olah bulan purnama. Nabi lagée buleuen purnama hi, tari that, ganteng that. Seuôt sidroe ureuëng, Teungku, man di antara nabi dan rasul geupeugah nyang paleng ganteng, paleng tari kon Nabi Yusuf. Nyang tari Nabi Yusuf, tapi peuleungkap tari na bak Nabi Muhammad. Jroh that Yusuf nanggroe Kanaan, aneuëk Yakub masa saboh rohan sideh saban ngon Rasulullah. Leubeh lom ceudah Nabi geutanyoe han sideh saban ngon Rasulullah. Leubeh lom ceudah Nabi geutanyoe. Nabi geutanyoe khatamun nabiyyin, keuseumpurnaan segala nabi-nabi, imamur rusul, imum segala rasul-rasul. Maka malam nyoe geutanyoe tanpa tersengaja ka meunoe neupeugét lé Allah Taala deungon grak teukeudi-Nya, roh tameusapat keunoe tajak preh tamu nyang agong. Siapa? Roh Nabi Muhammad. Pakon tameuhabéh-habéh Teungku di Aceh ka 4 buleuen peugét Maulud Nabi? Bak gob Teungku 12 Rabiul Awal sagai peringati kadang, tapi di Aceh mulod, mulod sa, mulod dua, mulod lhèe, sampoe mulod peuet Teungku. Meuhabéh-habéh Teungku. Bahkan buleuen, peuet buleuen di Aceh Teungku, buleuen pembunuhan segala ayam dan bebek. Manok asai ka troh 12 Rabiul Awal ka impokat ngon-ngon ni keu habéh geutanyoe kali nyoe. Nyoe inoe gampông nyoe Teungku icot iboh nyoe geupaih bak geuchik leubeh kureueng 200 boh kaka. Meunyoe 200 boh kaka na mulod inoe meulimong goe meuseue bak balai pengajian, bak meulasah, bak masjid, bak dayah. Lam saboh-saboh kaka mantong reubah manok Teungku limong boh meuninggai iték meupeuet, ci neubayang padub boh jaweueng awaknyan meulayang. Jai that-that. Adak meugeupeugot geutanyoe lam 15 thon geupeugot meuseue kan, geutanyoe geulantoe iték sigoe-goe Teungku. Payah tageutie ban moto peulangi poh 3 malam tabalap sagarat troh jatah. Ya, nyoe tameuhabéh-habéh, péng hana takira. Di aneuk muda pih bak peugah acara nyang lagèe nyoe rupa keubah buet-buet droe. Tanyoe nyang mukat tôb keudè-keudè, droeneuh mi uri inong kadang suami droeneuh nyang jak u laôt. 15 uroe sigoe geutreun bak bot geujok péng 2 juta, nyoe pat tameukauri peugöt mulod. Hai mai geukheun. Droeneuh thèb thueb, neujak lé u keudè nyoe, hana i keudè nyoe, neujak u pucôk alu, hana u pucôk alu, neujak i ku alu, hana i ku alu, neujak u uram alu. Dan wét-wét hana meurumpok, na nyang peureunah rhot lala alu. Ulèe nyan troh Bireuen jak jak beulanja, suami droeneuh kadang supir moto bus, sibuleuen sigoe geuwoe geujok péng. Awak lheueh nyan kadang suami droeneuh supir L300, suami droeneuh kadang ureueng keureuja tugas i luwa, tugas neugara, han ibi cuti untuk woe peugöt mulod, ijok péng bak droeneuh, droeneuh neujak mita nyoe, neujak mita jéh, dumpu segala macam, neujak beulanja neupeugöt mulod. Pakon reuôh geutanyoe hana tathèe teubiet Teungku? Sabab tateupeue na keuteunangan dalam jiwa geutanyoe Teungku. Nyoe seupôt produk habéh plueng-plueng. Le that aneuk miet agak icok iboh nyoe mi, peue hana beurlaku kabeh nyoe nyoe? Hah? Hana Pak Geuchik? Le droe nyoe. Hana peue-peue, ukeue le suara anteuk jeuet ék lom. Ka ilèe. Ya, neukalon, as-sakinatu wal waqar. Maka merasa tenang jiwa teupakon, rupa jih geutanyoe ka menyatu dengan diri Rasulullah. Artinya geutanyoe udeb Teungku sekalian hana meusigoe ngon Rasul. Hana pernah tateumé duek ngon Nabi, geutanyoe tapeugah haba nyang berhadapan. Meuribèe thon nyang ka u likot keulahiran Rasulullah, geutanyoe uroe nyoe tadeungoe nan. Ngon nan Nabi tadeungoe. Geutanyoe meulampiaskan keugeumbiraan geutanyoe. Geutanyoe Teungku meugeumbira seuluruh apabila seulawat dibaca, geutanyoe ibeudôh bulèe di Teungku. Hana tathèe abéh hareuta dan teunaga, pakon? Kareuna tateupeue nyang bahwa donya nyoe adalah hana treb. Nyang persiapan nyang geutanyoe butuhkan adalah singoh mulai tarôb lam kubu sampai di yaumil mahsyar. Nyoe nyang peunteng mi. Maka keuhadiran geutanyoe malam nyoe tameulakée bak Allah mi, beujeuet keu pangkai geutanyoe lheueh tawoe bak mulod eunteuk keuhidupan dalam donya dan beujeuet keu modal watée tawoe bak Allah. Nyoe nyang paleng peunteng. Meunyoe udeb donya Teungku ka seb hana treb tanyoe, Abu. Tanyoe Pak Geuchik na umong teuma 60 uroe nyoe, geukoh 15. Paleng teuga udeb teuh kan 70 thon. 80 thon, ikureueng 10 thon Teungku teukeudi na udeb hana hi lé ureueng Teungku, hi Chevrolet masa konflik ka. Punyueng hana lé fungsi, aneuk mata mèk mat sagai han deuh lé taeu. Lheueh nyan teuh talôb lam kubu eunteuk hideh treb udeb, Abu. Sigohlom kiamat donya, sigohlom neuhanco donya nyoe di Allah Taala neupeutreun kiamat, maka meuribèe thon taduek lam kubu, leubeh treb udeb lam kubu daripada udeb lam donya cak iboh nyoe. Nyang keujeuet bèk that tameuhabéh-habéh ngon donya. Watée that tameuhabéh-habéh ngon donya, geuculok di dalam donya singoh han ék tatanggong jaweueb. Maka malam nyoe tameulakée bak Allah. Nyang hadir geutanyoe malam nyoe, heundaknya malam nyoe, walau lôn kon spesialis, dokto spesialis, walau lôn hana lôn buka apotik, malam nyoe lôn meulakée bak Allah, malam nyoe lôn jak keunoe, adak keu han puléh Teungku hana resep nyang lôn ba, mudah-mudahan beumeuubah ngon ubat seumaloe mantong. Alhamdulillah ka jeuet. Sabab Teungku meunyoe lôn jak dakwah, peue dakwah lam dayah, Pak Waled, padub boh glah tanyoe ka icok juara awak nyoe. Hana dakwah inoe Teungku, ubeut hase tadakwah lam dayah. Pakon ubeut hase? Tayue duek bak ureueng ka duek, faedah jih ubeut, silakan neuduek. Geuseuôt, memang ka kuduek. Tapeubeuet ureueng nyang ka jeuet beuet, silakan beuet, memang malem, malem lôn ngon ureueng seumeubeuet. Istilah jih meunan lah kira-kira. Cuman peue Teungku, nyang peurtama jak tueng beureukat sagai malam nyoe lôn, lôn jak gidong keunoe bak dayah Lampôh Walid nyoe, beuseureuta lôn jak silaturahmi. Ada pih lôn peugah sikrek dua, mudah-mudahan tameulakée bak Allah, beuubah ngon wab seumaloe mantong ka jeuet Teungku. Sabab seumaloe nyoe peunteng si jih. Nyan eu lagée tapoh uleue, nyan eu Teungku. Tapoh uleue, tatak ngon parang putôh sikan sahoe iplueng, mantong iplueng-plueng Teungku. Tapi ngon seumaloe ngon geuleupeuek meuria, tap tapéh bak ulée bacut sagai Teungku, nyan wat-wat maté ju jih. Nyang keujeuet seumaloe peunteng. Ya, nyang keujeuet agama sigoe-goe payah taba ngon seumaloe. Toh contoh taba ngon seumaloe, tapeugah hadiah-hadiah nyang lagée nyoe, tapeulomba aneuk-aneuk miet. Óh lheueh nyan, ka geujak mak lagée angin ngon teuk, na meurumpok hadiah aneuk lôn peue hana. Ya, berarti ngon seumaloe. Ka geujak pasti. Ya, ka ilée. Mi dan ayah sekalian yang mulia dan yang terhormat. Nyoe duek geutanyoe malam nyoe mi nyan droeneuh duek dalam bon nampaknya ipat lom nyang muda-muda ipat duek nyang cit lam bon mi itoh ujeuen tanyoe geupeugah han geubi jak saho, walaupun aneuk batée rhot i langét geupeugah han geubi jak saho. Bék kajak saho eunteuk nyan. Ya, teukeudi toh ujeuen mi neuduek aju hinan. Alhamdulillah, insya Allah lôn pasti han bulut. Droeneuh bulut. Mana lôn hinoe insya Allah han bulut. Taduek aju, pakon? Karena geubayeue di Allah duek tanyoe adoe meutuwah malam nyoe. Geubayeue. Ho geubayeue, singoh di akhirat. Meunyoe jinoe donya nyoe, jinoe donya nyoe jinoe, mata uroe jinoe, 156 juta kilometer mata uroe jinoe. 156 juta kilometer ateueh ulée. Teuma hana neupatéh mi neupeusapat utôh singoh ubena Meulayu ujong jih Blang Gandai, sampoe troh keudeh u Bireuen neupeusapat meter neuék u langét ngon RBT neujak sipat nyoe pakon. 156 juta kilometer mata uroe jinoe meunyoe ibleuet uroe lagée barosa, ibleuet uroe teuga that. Nyan teuk aspal nyan meuhana tasôk silop nyan hai tajak, Bu. Meuhana tasôk bajée hai tajak. Ci tabayang singoh biar datangnya kiamat. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qalal insanu ma laha. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Apabila geugoncangkan langét ngon bumoe nyoe deungon goncangan nyang satu, deungon goncangan sedahsyat-dahsyatnya, wa akhrajatil ardu asqalaha, bumoe mengeluarkan lahar dan beban-bebannya, kiamat, tibalah kiamat. Watée kiamat singoh. Mata uroe kon lé 156 juta kilometer ateueh ulée teumi lagée lam donya. Meusampôh ngon ujong ôk geutarek di Allah. Meusampôh ngon ujong ôk. Mata uroe-uroe nyoe 156 juta kilometer payah tageusé mi hai tateuk. Mata uroe di akhirat meusampôh ngon ujong ôk. Reuôh manusia di kala waktu itu geupeugah, "Oh, takue ateueh tamanoe." Nom ngon reuôh geupeugah. Óh lheueh nyan tabeudôh tabeurangkat lam blang padang mahsyar. Nyan lam blang padang mahsyar nyan teungku geutanyoe mudarat that-that tamita bantuan. Nyoe keunyoe duek malam nyoe geutanyoe. Nabi Muhammad watée tameuseulaweuet bunoe troh roh neuh beuseureuta deungon peuncatat amalnya geutuléh nan droeneuh bu. Geutuléh, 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 geutuléh mandum. Singoh di yaumil mahsyar, tajak seutôt, tajak mita syafaat. Ubena bandum ureuëng tameurumpok, bahkan ngon nabi ngon rasul singoh. Meusidroe manusia hana nyang bantu geutanyoe, keucuali tok Nabi Muhammad. Tabeudôh tajak bak Nabi Allah Adam. "Adam, kamoe nyoe kon nyoe cucoe droeneuh." Tanyong Nabi Allah Adam, "Pat tinggai?" "Cak iboh, i Bireuen." "Ah, ka beutôi. Teuma neubantu lôn, uroe nyoe hana meuho jak. Harôh-harôh that keuhidupan kamoe nyang na lam blang padang mahsyar." Seuôt Nabi Allah Adam, "Gata memang cucoe lôn, hai cucoe meutuwah. Tapi meunyoe bak uroe nyoe talakée bantu, lôn lakée meuáh, lôn buet jaroe 10 di ateueh ulée, lôn hana bantu. Hana bantuan bak lôn. Lôn pih peureunah beusalah deungon Allah," geubi alasan Nabi Allah Adam. "Baroe jéh lôn roh lôn pajoh boh khuldi dalam syeuruga deungon dua istri lôn. Akibat rayuan Iblis laknatillah, geucok lôn geupeutreun u nanggroe Hindia. Geucok Siti Hawa geupeutreun u nanggroe Jeddah. Geucok Iblis geusumpom lam laôt nanggroe Basarah. Lôn meudosa ngon Allah. Entah ka geupeumeu'ah, entah gohlom, maka uroe nyoe lôn han jeuet lôn bi dan han jeuet lôn bantu syafaat keupada ureuëng gata. Lôn lakée meu'ah. Meunyoe uroe nyoe nafsi-nafsi, meunyoe uroe nyoe adalah meukleh-meukleh, meunyoe ikheun ngon basa Inggréh, mengklus-mengklus. Hana bantuan. Tabeudôh tapeukeue lom, meurumpok lom ngon nabi laén, meurumpok ngon Nabi Allah Musa, "Ya Musa, bantu kamoe. Kamoe nyoe butuh bantuan, hana meuho jak, hana meuho peukeue, tutong that bantu kamoe." Bak watée nyan Nabi Allah Musa neukheun, "Lôn lakée meu'ah beurayeuk that meunyoe uroe nyoe hana bantuan bak lôn. Lôn seundiri watée tinggai lam keurajeuen Fir'aun jameun. Dua droe ureuëng, sidroe Bani Israel, sidroe Bani Kipti, roh lôn teupeu meuprek-prek labée, maté saboh. Maka nyawöng gob lam reugam lôn saboh, entah lôn ka geupeuamphon lé Allah desya, entah gohlom, hana lôn teupeu. Maka bantuan bak lôn hana." Macam-macam alasan. Óh lheueh nyan tajak meurumpok lom ngon Nabi Allah Ibrahim, "Ya Ibrahim, neubantu kamoe, ya Nabi Allah Ibrahim." Seuôt Nabi Allah Ibrahim, "Ilôn brat that salah ku jameun, kuproh patong, kucok kampak, kulhat nyang bak rayeuk saboh, tatanyong lé awaknyan soe proh nyoe, hana ilôn, angka bos nyan nyang tukang proh nyan kupeugah, padahai nyang keuh lôn tukang proh. Ilôn pih iyo kukeu Allah uroe nyoe, hana pat lakée bantu." Meusidroe hana soe bantu bak watée nyan. Ka kheueh malaikat Jibril bak watée nyan neukalon ubena bandum umat Muhammad kabéh meuteung bayeung jak mita bantuan, hana soe bantu meusidroe mi. Neujak neupeugah bak Nabi Muhammad, "Ya Rasul, umat droeneuh Muhammad, umat gata Muhammad kabéh meuteung bayeung jak lakée bantuan bak ureuëng laén, meusidroe hana soe bantu Muhammad." Ka kheueh bak watée nyan Nabi Muhammad neukheun, "Cok lé gata, halau keunoe ubena umat lôn mandum, peugét garéh bandum ubena ureuëng nyan, lôn nak kalon nyang toh umat lôn nyang seubeunarnya dan nyang toh nyang kon umat lôn nyang seubeunarnya." Nyang gatoe teuk Teungku, 120 boh saf i nanggroe akhirat singoh, di blang padang mahsyar. 40 boh garéh Teungku, 40 boh saf, nyan umat nabi laén meujampu-jampu mi. 80 boh saf, umat Nabi Muhammad meusapat bandum. Nyan keuh inan meurumpok syafaat. Meunyoe meunan peurjalanan geutanyoe Abu bacut barô nyoe. Mulai dari alam roh geutanyoe taudeb. Alam roh geutanyoe taudeb, bak watée nyan geutanyoe tameusapat bandum. Tapandang, takalon deungon dua mata ateueh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Uma luar biasa mangat mi watée takalon, that indah. That indah Nabi Muhammad. Gohlom nikmat nyang geubri di Allah dapat tapandang deungon dua bola mata geutanyoe langsong diri Rasulullah, diri Allah Taala. Itu sebuah nikmat yang paling besar teungoh watée geubri syurga. Ka, nyan, meunyoe meunan Teungku, peurjalanan geutanyoe jiôh. Nyang peurtama, udeb alam geutanyoe leubeh kureueng meunyoe tacok gasa-gasa 16 boh alam taudeb Teungku. Nyan kalon keu jih bék meu'en-meu'en lam donya. Nyang peurtama alam roh. Alam roh nyan geutanyoe na bibet nyan dalam tuboh, dalam bruek teuôt geutanyoe ureuëng agam. Nyang muda-muda, nyang gohlom-gohlom meukawen nyan jak mita péng aju jeulamé jak meukawen laju nyan na roh gob dalam teuôt awak kah, hana peue kajangak keunoe. Jak meukawen ju bék gadoh ka peulut-peulut watée seupôt keu aba bak bakso makci. Mita péng aju. Droeneuh ureuëng inong pih, halo mi. Droeneuh ureuëng inong pih watée troh linto pulam ureuëng dayah troh inoe, neutulak aju keudeh murah-murah, bék neujak peutheun 20 manyam, keu mangat that bloe meu. 4 juta 80 ribée yum meu. Meunyoe neupeutheun 20 manyam ci neupike sigoe. Göt tabloe pabrik peudeh na siuroe na seutoran 2 boh hektar. Hai tem meukawen lé ureuëng aneuëk muda jinoe 20 manyam, 15 manyam, 10 manyam, item éh meulasah keudroe, meu'en cip-cip dang-dang teungoh ni. Maka jih neutulak aju keudeh lhée-lhée manyam siteungoh pulam ban eu teungku dayah uma malam peurtama geuwoe geuék u meulasah geuazan, iwoe pangkai teungku lagée 20 manyam. Adapun nyang meuhai teungku nyang tameukhauri lhée boh leumo tasie taundang ureuëng saboh keucamatan watée iwoe ngon Pajero teungku, Pajero Sport plak bluih itamong rumoh. Malam peurtama kon i rumoh, pat cit lam cintra ideh Bireuen ka idrop ka gen sabe geutak geulit ma geuh. Sibuk gob hinoe icot iboh dua uroe dua malam peusiap meukawen eungkong nyan. Nyang lhèe manyam Teungku malam phôn meukawen ijak aju meulasah syak biék aju kheun Teungku Imum, oh linto ka troh keunoe cok iboh, azan tiga kheun. Ya, geujok mic. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Linto murah. I seumeujid, i azan, i droeneuh neuplueng bagah-bagah manok-manok hana lé neupeulôp, neutamong u dalam, neujak neuduek rab binéh lakoe. Ayah, ineuk, ineuk, meulasah ineuk, peue lé kah kadu-kadu lut paké. Ineuk, meulasah aneuk lôn, aneuk lôn. Pat aneuk kah? Meulintèe lôn. Aneuk Teungku seunang that. Iwoe u rumoh malam peurtama itok-tok pintoe, "Assalamualaikum." Aneuk geutanyoe ka ipreh likot pintoe, "Alaikumsalam." Siap itamong, ibuka pintoe, broh, itamong linto dalam. Watèe itamong dalam, iduek ngon aneuk geutanyoe, Teungku. Aneuk geutanyoe pih na beuet hinoe, Teungku, linto pih na beuet. Ikheun, "Bang, bèk ilèe taéh jeuet." Ya, hana éh ilèe kan. Ikheun lé linto, "Peubuet teuh teuma." Tabeuet meudua boh ayat. Ha, ilakèe beuet meudua boh ayat. Itanyoe teungoh tacok ranub ideh ka tuha, aneuk ideh bak pintoe teungoh dua ngon lakoe, geureuduk lé, geureuduk lé. Tadeungoe putra ipeugah dua i dalam. Ikheun linto, "Jeuet." "Tapi bang, kan droen tukang beuet, lôn tukang boh arti jeuet." "Jeuet," ikheun. Imulai linto. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Linto murah. Linto lhèe manyam siteungoh. Itanyoe taduek rab binéh lakoe, tadi tapunyi apa lakoe teuneuk, la ilaha illallah, pakai beuet. Keu lakoe mupu tai jih, gai ureueng kontak, ka deungoe lé putra ipeugah, "Ibeuet." Bismillahirrahmanirrahim. Oman bak ibeuet, di geutanyoe tadeungoe, geukheun lé ma ineuk, ilèe ko lagak su linto hana rugoe murah. Aneuk kiban, ka lagèe droeneuh 20 boh kalender ka maté, bismillah hantom kudeungoe. Baroe nyan na sigoe neukheun qul huwallahu ahad, meutuka-tuka. Igoe ikheun qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, iron wa lam yakun ahad kufuwan lahu neukheun. Aneuk kiban meulintèe lôn, iseuôt aneuk geuh inong. Aku berlindung dari godaan syaitan yang kena kitu. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih. Karena tong lakoe. Lagi sayang-sayang. Aneuk Teungku, iwoe pangkai demi kat, mangat até lupi, até tahan ayo teuh. Tamita linto nyang saboh macam geutanyoe, teulat tabeudôh éh bacut ka icu LPG, jak bloe boh 20, jih boh 100. Tetak cruh eungkôt geutanyoe tapeuudeb gah hana lé udeb, tapéh-péh silang karab putôh ban ta-eu lét ma ka ipeuplueng tabong. Nyang keujeuet, ya, bèk peuteun-peuteun jih. Meunyoe teukeudi, meunyoe teukeudi, ya, troh ureueng-ureueng amalem, teungku-teungku, nyang malam nyoe ka ku-iklan, jeulamé beumurah. Peungumuman, malam nyoe jeulamé dicot iboh ka murah. Hah? Malam nyoe, pane teumé meukawen malam nyoe? Singoh pih lom. Ya, ka. Kembali bak dasar. Nyan, udeb lam blang padang mahsyar. Ka mubaréh geutanyoe bak watée nyan haru-hara. Butuh bantuan bandum geutanyoe. Watée butuh bantuan mandum geutanyoe, tabeudôh tajak. Karena alam udeb geutanyoe persiapan cukup tinggi, adoe meutuwah. Gata nyang muda-muda bék tapike udeb nyoe 'oh noe gohlom. Mulai dari alam roh, 'oh nyan alam kandongan. Taduek lam kandongan ureuëng syik geutanyoe 9 buleuen 10 uroe. Geupeuteubiet di Allah dalam ruang yang begitu sempitnya dengan kasih sayang, secara logika si hanjeuet lahé teuh. Tapi Allah Taala geupeuteubiet geutanyoe dalam rahim ureuëng syik teuh. Óh lheueh nyan nyang keulhée troh geutanyoe bak alam keunoe, alam donya. Alam donya hana treb geubi. Nyoe keunyoe istimewa umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad mi istimewa geubi, beda ngon umat Nabi nyang laén. Umat Nabi Muhammad geupeugét umu paneuk-paneuk. Andai geutanyoe geupeugét keu umat, umat Nabi Adam mi 1000 thon udeb, 900 thon tapeubuet desya, dit na jatah neuraka keupada geutanyoe. Tapi umat Muhammad udeb 60 thon, koh 15 teungku sigohlom balek. Óh lheueh nyan dit nan nyang tapeutanggong jaweueb. Óh lheueh nyan umat Nabi laén geupeugét raya-raya badan. Umat Nabi Allah Musa ubé-bé raya ureuëng. Umat Nabi Muhammad geupeugah ubit-ubit. Keupeue geupeugah ubit, geupeugah lam kitab, supaya mangat dit eumpeuen takue. Watée ka dit makanan, péng hana le habéh. Hawa teuh bakso tajak u keudè 15 ribée ka troe teuh. Meunyoe geupeugah geutanyoe ubé-bé umat Nabi Adam ataupun umat Nabi Musa, nyang tajak u keudè bakso teungku kon saboh payah tapajoh bakso, keudè-keudè payah tapajoh ureuëng-ureuëng meukat bakso gohlom troe teuh. Nyan umat Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan geutanyoe umat Nabi Muhammad istimewa geupeugah, geupeulahé di Allah, neupeujeuet di Allah bak akhé. Óh lheueh geutanyoe hana lé umat, kiamatlah donya. Andai geupeugah umat peurtama sampoe 'oh noe hat, dit na ribée thon ka talôb lam kubu, treb that-that ka. Umat Nabi Muhammad geupeugah bak akhé, maka sibarangkasoe singoh nyang lahé pada akhé geutanyoe nyoe, maka kiamat donya. Watée kiamat donya, umat Muhammad nyang peurtama awai geubangkét di antara umat-umat nyang laén. Lheueh geubangkét Nabi Muhammad, geubangkét umat, dan umat Muhammad nyang peurtama tamong lam syeuruga, hanjeuet umat laén. Meunyoe meudesya, urutan peurtama umat Muhammad lôb lam neuraka. Nyoe hebatnya umat Nabi Muhammad. Ka, meunyoe meunan duek geutanyoe malam nyoe ni, puatra. Tameulakée bak Allah nyang ka taduek malam nyoe lam bon nyoe, beugeuteuka di Allah singoh. Duek geutanyoe nyoe singoh beugeupeuleupi di Yaumil Mahsyar, watée mata uroe sijeungkai ngon ujong ôk geutanyoe. Maka geupeugah, na tujoh boh golongan manusia geupeugah, nyang geupeuseulamat singoh lam blang padang mahsyar. Watée ureuëng laén ju utak dhek dhok, iteubiet reuôh óh takue, tapi ureuëng nyan seulamat lam blang padang mahsyar, seulamat bak titi siratal mustaqim, tamong lam syeuruga. Toh, nyang peurtama, imamun adilun, imum nyang adil geupeugah. Ureuëng nyoe seulamat lam blang padang mahsyar. Kiban imum nyan? Peumimpin. Peumimpin negara, presiden, peumimpin propinsi, gubernur, peumimpin kabupaten, bupati, peumimpin keucamatan, camat, peumimpin gampông, Pak Geuchik, nyang Pak Geuchik, halo Geuchik, droen peumimpin gampông. Beuga akai, meuhang geupoh singoh lheueh geupiah. Beuga akai, bék brok-brok akai. Nyoe kudeungoe informasi bak koran cukôp le ka geuchik, ka ipeusapat, ka saboh reugam, ka iculok lam sel. Abéh péng desa bak Pak Geuchik. Pak Geuchik nyoe alhamdulillah hana rukok mantong kalon hana meuyakinkan. Meunyoe le péng pasti ka rukok nyan, rukok meuhai. Maka beuhati-hati, nyoe peumimpin. Maka peumimpin nyang paleng rayeuk seubeunarnya kon presiden. Peumimpin nyang paleng rayeuk seubeunarnya kon gubernur, kon bupati, kon camat. Soe cit? Keupala keuluwarga nyang dimaksud. Kullu mas'ulun. Tieb-tieb geutanyoe kullukum. Nyoe tieb-tieb geutanyoe geumita peurtanggongan jawab. Lakoe-lakoe nyan peumimpin nyang paleng rayeuk. Sabab peumimpin presiden rayeuk, tapi ata lahé lam KK gampông, baru takirém keudeh. Camat rayeuk, ata lahé lam peumimpin gampông, baru takirém keudeh. Gét ngon hana gét, keusimpulannya adalah hinoe lam KK gampông ilée phon. Maka peumimpin lakoe-lakoe droeneuh nyan peumimpin lam rumoh tangga. Beuadé geutanyoe ureuëng agam. Halo? Beuadé geutanyoe jeuet keu ureuëng agam. Bék ngon gob gét teuh. Watée tateubiet lam gampông, taduek bak keudè kupi gét ngon gob. Troh ngon peurumoh droe tu rumoh tapeugah haba ka lagée mubalik Zabaniyah. Ipeurumoh geutanyoe watée ngieng geutanyoe seuram, yoi. Padahai suami istri geutanyoe lam keuluwarga. Nyoe beuhati-hati, peumimpin beuhi. Maka malam nyoe lôn kalon alhamdulillah peumimpin ka hi. Na aneuk bak dayah, nyoe ka beutôi-beutôi geutanyoe sibagai peumimpin. Arahkan aneuk geutanyoe bak peundidikan. Pakon? Geutanyoe geupeutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Nyoe uroe nyoe kiban takalon, Donya uroe nyoe, Abu, dit na ka tingkat donya uroe nyoe. Donya uroe nyoe donya haru-hara, donya hampir meuakhé. Labang ka abéh teusuet saboh-saboh. Labang donya ka abéh teusuet saboh-saboh. Ulama beurangsur-angsur geuwoe bak Allah. Ini sebuah bertanda ulama pewaréh Nabi, ulama labang nanggroe. Watée labang ka abéh geusuet di Allah Taala, ingat nanggroe nyoe donya sedang menderita, teungoh grek grok. 2019, tanggai 12, buleuen 12 2019 phon sampoe 'oh noe hat masa, deretan seuderetan ulama lagée neujak umrah, lagée neumupakat, jak tajak, sang-sang seolah-olah meunan gohlom tateumé lam thon-thon awai sigohlom nyan. 2019, buleuen 12 2019, meuninggai Ketua MPU, Profesor Doktor Muslim Ibrahim, MA phon, Ketua MPU Aceh. 2020, 14 droe ulama geucok pulang di Allah. Geutanyoe mantong silo-silo. Nyang gohlom seumayang mantong mulai gohlom seumayang. Igob ka jak beuet 3 minggu meudua malam ataupun 3 minggu meudua jeuem. Geutanyoe hana mulai lom jak beuet. Ibadat gohlom mulai tingkatkan. Padahai donya nyoe teungoh sangat mengkhawatirkan. Pakon reun-mareun donya? Dengan berangsurnya ulama geucok pulang di Allah. Tanggai 10 buleuen 1 2020. Nyan tanggai 2020, 14 droe ulama geucok pulang di Allah, Abu. Abu Matangkeh geucok pulang di Allah. Abu Matangkeh ulama karismatik soe nyang hana turi. Tanggai 10 buleuen 1 2020 woe bak Allah. 3 uroe keumudian geubeurangkat Abu Najib dari Lamno, Teungku, tanggai 13 buleuen 1 2020. Ulama-ulama rayeuk. Ilikot nyan, Teungku, hana treb pimpinan dayah Darul Wusta, tanggai 17 buleuen 1 2020, 4 uroe lheueh. Pimpinan dayah Darul Muta'allimin, Teungku, Gampông Ujong Padang, Aceh Selatan, lôn tuan baleue mantong ideh, Teungku. Abu Hamid Laduni geucok pulang di Allah. Óh lheueh nyan hana treb tanggai 22. Dari tanggai 17 keu tanggai 22, Walid di Cut geucok pulang. Ilikot nyan hana treb, Teungku, tanggai 28 buleuen 1 2020, meusiuroe geucok pulang ulama dua droe mi. Allahummaghfir lahu, Abon Kota Fajar ngon Abon Ridwan, pimpinan dayah Takengon, teutiek-tiek dayah dum bibiraya tinggai. Óh lheueh miyueb nyan hana treb, Teungku. Ayah Leugeue Peureulak, mi tajak u Peureulak nyan sigohlom tabelok keudeh na meulasah saboh tupat nyang ubit raya dayah tinggai. Ilikot nyan, Teungku, hana treb, Teungku, Abon Marzuki, Abon Marzuki, Abu Tanoh Mirah. Woe bak Allah. Ilikot nyan, Teungku, woe bak Allah Taala, Aceh Utara geumpar di kala waktu itu, tanggai 16 buleuen 12. Ya, geucok pulang. Allahummaghfir lahu. Abu di Paloh Gadeng. Imiyueb nyan, Teungku, hana treb, geutôb lé Abu Gurah Banda Aceh. 2021, lapan droe ulama geucok pulang, tinggai dayah bibiraya. Geupeuphon lé Habib Ba'lawi nyang na masjid nyan, nyang na masjid di Aceh Timu, Habib Ba'lawi. Ilikot nyan hana treb. Seolah-olah geukawot, jak tajak, kareuna toe di Aceh Timu. Sari geubeurangkat ulama Aceh Timu, Abu Krut Lintang, ya. Abu Krut Lintang, ureuëng yang sangat lantang berbicara, memutuskan hukum dalam setiap muzakarah. Soe nyang hana turi. Ilikot nyan, Abu Matang Peureulak beurangkat, woe bak Allah Taala. Bahkan ilikot nyan, Teungku, lam saboh uroe, dua droe lom meuninggai ulama thon 2021. Soe, Teungku? Tanggai 3 buleuen 6 2021, Abati Abah Buloh ngon Abu Kurok, Kecamatan Murah Mulia, Nyungka Gajah. Saboh uroe geuwoe bak Allah. Donya sedang tidak baik-baik saja. Ilikot nyan hana treb, geutôb lé Abu Keuniré. 2022, dua droe sagai geucok pulang ulama di Allah, hana le, ulée kudo ulama, tanggai 19 buleuen 6 2022, Allahummaghfir lahu, Abu Lhok Nibong woe bak Allah. Tasôk bajée bak watée nyan taneuk jak bak uroe reutôh Abu Lhok Nibong. Tanggai 27 buleuen 9 2022, ulée moto payah taputa keunoe, Teungku. Allahummaghfir lahu, Abu Tu neucok pulang di Allah. Geutanyoe mantong sulu-sulu, tapike nanggroe nyoe mantong kong that bawot. Hana, ulama labang nanggroe. Meunyoe labang ka abéh teusuet sineuk-neuk, donya nyoe tunggu akan krek-krok anco hana treb lé. Watée lheueh nyan 2023, tateumé peuleueh lapah, ié mata tateumé sampôh. Ureuëng syiek geutanyoe hana neucok pulang di Allah mungkin. 2024, nyoe thon nyoe berderet-deret limong droe ulama geucok pulang di Allah, Teungku. Tanggai 10, Teungku, buleuen 3, Abu Kumala beurangkat woe bak Allah. Abu Kumala, selanjutnya tanggai 4 buleuen 3 geucok pulang Abu Kumala, tanggai 10 buleuen 5 ka neuwoe Walid di Seulimum. Awak lheueh nyan tanggai 7 buleuen 9, Allahummaghfir lahu, tusôb woe bak Allah Taala. Awak lheueh nyan baroesa, Teungku, tanggai 5 buleuen 11 nyang ka likot, Abu Ishaq Langkawi neucok pulang. Awak lheueh nyan baroesa baru dua uroe, Teungku, nyang ka likot, baru dua uroe, Abu Madinah, Allahummaghfir lahu, geucok pulang di Ulèe Kareng. Óh lheueh nyan bunoe, Teungku, Ketua MPU Kabupaten Bireuen, Abon, cok pulang Pantai Pisang. Tajeuet duek lom lam donya watée hana ureuëng nyan, han tajeuet lé. Tinggai sabe keudroe-droe teuteuek. Barang nyang geuhargai di Allah hana lé dalam donya, saban lagée geutanyoe mi, taneuk lhoh rumoh. Tapeuteubiet ilée televisi nyang lagak, tapeumeukleh. Pakon? Bék keunong eunteuk, bék reuloh. Tapeuteubiet merek Loren, Alga teumpat taéh, takubah deungon seucara beugét. Kulkas, takubah deungon seucara beugét, lheueh nyan takheun bak utôh, "Utôh, ka jeuet lhoh rumoh lôn." Ikheun lé utôh, "Sendok cikok na tinggai pat saboh, ka cara minét beukah babah, kiban?" "Hambo troh," ikheun. Nyang keuh tinggai peureute sendok-sendok cikok teuk, donya nyoe hana meutheun lé, Teungku. Maka nyoe keuh nyoe, pemimpin bak uroe nyoe sangat diandalkan, leubeh-leubeh pemimpin rumoh tangga, sebagai pengganti mereka-mereka nyang ka lheueh geucok pulang di Allah. Maka Walid hinoe beserta dewan guru, uroe ngon malam, reuôh ngon reuah, keuseunangan droe geuh hana lé geukira, keuseunangan aneuëk droe geuh hana lé geukira, keuseunangan ngon peurumoh hana lé geukira. Sidroe ureuëng nyang ka iseumeubeuet, ka ipeudong dayah, ka ipeudong balai peungajian, nyoe keuseunangan droe hana lé. Ka ipeuduek bak keuseunangan geutanyoe mi. Ka geupeuseunang aneuëk geutanyoe 90%, aneuëk droe hana lé seunang, Teungku. Geukheun lé umi kadang-kadang, "Teungku, tanyoe na pesta keuluwarga teuh di Banda Aceh, contoh, uroe Minggu, tawoe uroe Jumaat, jeuet tateumé meu'en-meu'en meudua uroe." Geuseuôt lé Teungku, "Alah hai umi, tanyoe beda ngon gob. Bila peureulée cit droeneuh mantong woe, lôn han jeuet lôn woe, awak nyoe soe jaga dayah eunteuk, hana soe seumeubeuet, keuseunangan Teungku hana lé." Aneuëk gob bak waterboom sigoe minggu sigoe ijak jak manoe. Aneuëk Teungku, "Ayah, i gob ijak bak waterboom, ilôn hana kujak manoe bak waterboom meusigoe." Geukheun Teungku, "Putra waterboom nyan nyak, manoe-manoe lam ié, jak grup lam kulah lheueh siat 5 minét, lheueh nyan teungoh lom, ka jeuet." Aneuëk Teungku lam lueng irigasi manoe, nyang pri, plup inom watée beudôh ka ulée ék ngon i sampéng hinan, ipeugeusé ulée ék, inom lom, untông hana ibeudôh, ipajoh ulée ék, dudoe inom. Hana lé keuseunangan, lôn pih ureuëng seumeubeuet maka lôn tuoh, leubeh-leubeh tapeubuet Teungku nyang peureute-peureute paramek nyang plueng-plueng tanyoe hinoe, peureute saridon nyan ubat sakét ulée Teungku. Ibuliek ija krong roh gohlom ék beuet nyang balée jih kurtom-kurtom, ipeugét gon imeu'en bola, tom tum pom pum pom pum meunan. Ulôn taeu balée jih ka iputah-putah cicak, kurtom-kurtom, kurtom-kurtom. Dudoe hana lé karét, ka rhot u yup, iteumé peujampoh, jipoh cicak, hana keunong cicak, beureutoh lampu, 40 watt nyang ubé binoe, 50 ribée. Meudeh ka jeuet tabloe rukok meusaboh bungkôh, ka tabloe lampu aneuëk droen tokang péh, hana pun jangak keunoe. Hék buet seumeubeuet. Na tawoe siat barô taduek ka iklik balée jih. Meunan iklik Teungku di ureuëng itam meunyoe lôn lampu peureuseh poncong bak sagoe balée. Keupeue ka klik? Teungku jih ka icok punggong lôn. Ha, neu. Troh bak punggong aneuëk droen payah geujaga, punggong droe Teungku ka meukurab han geuteumé jaga. Óh lheueh nyan ka balée jih teuma Teungku. Hai, peue ka peugét nyan, beuet laju. Kareuna ka geumeusu Teungku beuet laju ikun dok. Kafirin. Kaphé kheun Teungku. Hai, bék kafirin sabe. Muslimin ikun tiga-tiga. Hana. Óh lheueh ka iklik balée blah deh teuma, pakon ka klik, Teungku, ijih ka icok ôn Quran lôn ka ilheueb. Keupeue ka lheueb ôn Quran gob? Kupeugét jét Teungku dua boh, kupupa-pupa ngon ôn Quran gob. Sigoe minggu ikra aneuëk gob habéh saboh ipeugöt-peugöt jét jih. Óh lheueh nyan itreun u yup. Teungku ka rhot kanser kuat troh u yup ilée beuh. Troh itreun u yup teungku, icok punggong ngon iwoe teuh. Tup, icok punggong ngon ni. Ingon iwoe teuh. Au! Keujeuet, icok aneuëk lato-lato lom. Aneuëk teungku. Nyoe bu aneuëk miet. Nyang model saboh bagoe aneuëk miet, lheueh pajoh boh manok bunoe uroe, lheueh pajoh boh jengkol cukôp khieng bèe geuntot. Ijak teungku idong i sampéng awai idong, jiran geuntot jibuliet teungku lam nyoe. Jibuliet. Troh ngon ni. Nah, ibu du. Uroe Rabu, uroe Sabtu jaga aneuëk gob. Ikheun teungku, kuat toh ié lé beuh. Oh, ya toh ié aju ikheun. Beudôh ya toh ié. Lam WC ié, itra ék. Tek beudôh teungku beungoh geu soe toh ék lam WC ié. Nyang ubé binoe teungku ék 2,5 kilo geukuek teungku. Buet teungku. Maka geutanyoe uroe nyoe, bék tahina-hina teungku. Teungku hék that geuseumeubeuet, bék tahina-hina ulama. Sidroe sapat teuk sagai geukeubah di Allah, bék tahina. Sidroe ureuëng ka jihina ulama, nyang gampông nyan meunyoe na gampông nyoe teungku cak iboh nyoe, nyang hina-hina ulama, nyoe beuncana geujok di Allah lhée boh bandum tateumé rasa. Kon ureuëng nyang hina nyan mantong keunong, bandum sama rata. Yarfa'ullah barakata min kasbihim. Geucok beureukat useuha di Allah. Nyoe geucok beureukat useuha. Tapula campli nyan tangke mandum mulat. Tapula coklat ikab lé bana. Peuboh kayém sakét, peunyakét imeulangganan. Bék an u rumoh sakét, meungkoh cupet hana lé péng payah mutang. Di ureuëng meukat-meukat teungku, cukôp göt lagot teungku. Tapi di ureuëng jak u laôt, dum roh eungkôt, tapi yum hana. Beureukat raseuki, harta, hana lé geubi di Allah bak geutanyoe, bak teumpat nyang beumanfaat. Roh harta nyang na tamiliki lé geutanyoe, bak teumpat-teumpat maksiet. Nyan seubuah tanda raseuki geutanyoe hana beureukat nyoe. Droeneuh mi na aneuëk neuh peuet limong. Nyoe ka hanjeuet jak sikula, daleh pih inoe na sikula. Neucok péng nyan neubloe keunoe, neubloe keudeh, neucok aneuëk saboh neujok bak kuliah keudeh u Banda Aceh, saboh u Jakarta. Saboh teungku S2 u Australia keudeh teungku. Ideh teungoh putôh-putôh boh manok Australia. Saboh teuk keudeh u Jepang teungoh ikat-ikat silop ideh ka putôh. Na aneuëk teungku saboh, nyang keuneuk kirém keunoe teungku nyang teubieu-bieu, teunggik-nggik, tayue jak, ya trét, tayue pajoh bu, i manoe, tayue manoe, ikat keuleumbu. Neubeudôh neujok keunoe keu teungku. Troh keunoe neukirém péng lam sibuleuen 200 ribée. Neukirém péng keu keudeh nyang S2 di Amerika ideh. Teungoh meurunoe peugah-peugah meusén, jurusan meusén. Ataupun jurusan nuklir. Teungoh peugah-peugah nuklir ideh. Nyang 200 ribée nyoe nyang geutuléh di Allah Taala nyang beureukat raseuki droeneuh. Maka lôn peusan bak droeneuh, ulama bék sagai neuhina. Meunyoe na pat geuchik ureuëng-ureuëng hina ulama, uroe nyoe teungoh meukapui. Masa punggong bak TikTok hina ulama. Ureuëng Aceh uroe nyoe meunyoe tapeugét kontes teumeunak seuluruh donya, ureuëng Aceh juara umum meurumpok bagian kiet meukhalkalah barang. Teumeunak ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh uroe nyoe le nyang ka kufur nikmat. Kufur nikmat nan teuoh. Gét pih teumeunak, hana gét pih teumeunak. Mangat pih teumeunak, hana mangat pih teumeunak. Keunan ta-eu? Na dua droe aneuëk miet, lhée droe aneuëk miet teungoh iduek bak saboh panteue lôn kalon. Na boh mamplam malée peuet boh, lhée limong boh. Ikheun, kabi keu lôn nyang masak nyoe. Ikheun lé ngon, "Bèk, ikah nyoe pak nyang kreueh nyoe kacok." "Ilôn han ék ku lagèe nyoe." "Nyoe pak kacok, nyoe ka brôk sikhan, ilôn han ék ku," ikheun. Rupa jih teungku meuisek di boh mamplam nyang sidroe nyoe. Nyang brôk jih meurumpok dudoe, brôk sikhan, nyang han itong igob icok. Lheueh isek, syab teungku icok sikrek, rab ipajoh. Peue ikheun, "Pat ma geucukôp mamèh." Ku paléh ku pike-pike hana mangat bacut pih. Rupa jih tageupap ma geuleukit mamèh. Ha, na eu teungku. Mamèh teumeunak. Iték sidroe teuk nyang lagak bunoe nyang ipiléh jih. Syab, syab, bèk iték. Pap ma geuikèe kok goh hi, kok anco. Tageulet ma, teumeunak barang. Taeu peurumoh gob tari lakoe cukôp anco itam lagèe lapikeur nyan. Puak ma gapa nyan peurumoh ku lagak. Ya kai tanyoe. Kufur nikmat. Watèe lagak ureueng agam anco ureueng inong, ka paléh apa nyan, nyan peurumoh geuh. Nyoe tradisi nyang ka iduek bak ureueng Aceh. Kufur nikmat. Mangat teumeunak, susah teumeunak. Nyoe ka mulai. Oleh nyan nyang keudua, ureueng teunak-teunak ulama teungku, yusallitullahu alaihim sultanan zaliman. Nyoe geukirém peumimpin nyang zalim dalam gampông. Teumasok geukirém peumimpin-peumimpin rumoh tangga zalim nyoe. Ya. Oleh nyan nyang paleng yo teuh, wa yakhruju minad dunya bighairi iman. Geupeuteubiet lam donya di Allah, han teumé ba iman, mubé dhui po asoe nuraka, naudzubillahi min dzalik. Tacok tapeuduek ureueng nyan teungku nyang teunak-teunak ulama, nyang caci maki hina ulama, tapeuduek dalam leumueng geutanyoe. Tapeuintat, tapeuratéb. La ilaha illallah. Ureueng nyan han deuh geudeungoe su geutanyoe. Wa fi azanihim waqra. Punyueng-punyueng mereka tersumpal dengan kebaikan. Han deuh deungoe awaknyan ata kebaikan. Nyang deuh deungoe awaknyan keuseunangan donya dan hiburan-hiburan. Tapeuratéb lom geutanyoe, la ilaha illallah. Iya sih, han deuh deungoe. Meusumpai dengan kebaikan punyueng-punyueng mereka-mereka. Tapi meunyoe masalah donya, nyan geuék geuchik u meulasah, teungoh ujeuen raya, geulanteue kram-krum, hana deuh su, su agak meunan-meunan deuh. Tapi peunteng keuhidupan donya, nyan deuh deungoe. Geuék geuchik teungoh malam nyoe, geupeugah pengumuman lam ujeuen raya geulanteue kram-krum. Wah, pengumuman, singoh tanyoe poh 9 cok BLT. Nyan deuh deungoe. Deuh deungoe. Nyan singoh awai troh jih ukeue, ureueng klo telepon baréh ikeue. Geudeh Pak Geuchik, bubu keunoe. Cok BLT. Pajan upeugah? Beuklam. Deuh ka deungoe. Deuh. Teuma, ikah klo, hana klo. Nyoe BLT hana klo. Tapi meunyoe pengumuman malam nyoe na beuet malam Jumat. Malam nyoe geutanyoe na beuet malam Minggu. Nyan han deuh deungoe punyueng nyan. Rot keu meulasah, rot keu masjid lewat teungoh mugreb. Hayya 'alas shalah. Ai jak taseumbahyang. Nyan han deuh deungoe jih ata nyan. Tapi meunyoe masalah donya, deuh deungoe. Maka lhèe macam. Su sidroe ureueng, "Teungku, ilôn nyang kuteunak baroesa, nyang kuhina baroesa, nyan kon teungku rayeuk, kon ulama. Tapi nyan adalah teungku seumeubeuet Iqra hinoe bak dayah Babul Munawwarah nyoe. Ipoh aneuk lôn, icutiet sigoe teungku." Maka beungéh that-that teungku, meudroe ku hantom kupoh. Nyoe uroe nyoe ka meutradisi. Teukeudi aneuk keunong cutiet bacut bak teungku, keunong poh bacut, neuék keureta meucru-cru neuplueng bak Kapolsek, bak Kapolres, neujak lapor teungku seumeubeuet nyoe. Nyoe di Aceh uroe nyoe, nyoe ka keujadian dum. Maka lôn peusan, bèk sampoe troh bak ureueng droeneuh hinoe. Neucok teungku neupolisikan gara-gara rhot sikrek jaroe geuh, sigoe kadang roh geupoh aneuk droeneuh. 2 thon ka geupasoe iéleumé dalam tuboh jih, geupeurunoe Fatihah, geupeurunoe ayat seumayang, geupeurunoe sifeuet 20. Nyoe beuneuingat, "Man istakhaffa bi ustadzihi," sibeurangkasoe ipeusakét até teungku, walau teungku nyoe teungku aleh ba, "ibtalahullahu bi tsalatsin baliyat," maka Allah akan geutiek beuncana lhée boh bala lam tuboh aneuëk nyoe bunoe. Nyoe beujeuet keu ubat malam nyoe. Beujeuet keu peuringatan malam nyoe. Nyang peurtama, nasiya ma hafizah. Iéleumé 2 thon 3 thon nyang na ka geubi lé teungku nyoe bunoe, nyoe geupinah mandum lam dada aneuëk droeneuh. Hana lé ata nyan. Nyang keudua, wa qalla lisanuh. Lidah aneuëk droeneuh geupeutumpôi, han tajam lé. Beuthat di sampéng Ka'bah Baitullah na dayah keunan neujok. Jih hana lé milék. Nyang keulhée, waftaqara wa akhirihi, maka geupeugasien seumeu udeb aneuëk nyoe han item kaya-kaya. Nyan, beuhati-hati, walau guru-guru biasa, guru Iqra, guru aneuëk droeneuh nyang geuyue seumeubeuet lé teungku, lé pimpinan, Ijih ka na glah lhée geuyue seumeubeuet bak glah sa. Walau silapéh takalon, hai adoe meutuwah, nyan ngon teuh, teutapi nyan adalah gurée gata. Maka beuhati-hati tanyoe bék sampai meunan, ka saboh. Nyang keudua, ureuëng nyang geupeuseulamat lam blang padang mahsyar. Wa syabbun nasya'a fi ibadatillahi ta'ala. Pemuda-pemuda nyang galak keu agama, pemuda-pemuda nyang berada di garda utama tentang keagamaan. Nyang lagée malam nyoe, peugét podium, peugét ata nyoe, nyoe gata nyang muda-muda bekerja sama dengan ureuëng dayah inoe. Gleng tenda-tenda dumpu segala macam. Gata nyoe dengan niat ikhlas lillahi ta'ala, geupeuseulamat di Allah Ta'ala singoh lam blang padang mahsyar. Bahkan agama uroe nyoe lheueh hana lé Rasulullah geupulang bak jaroe aneuëk muda. Maka jika peureulée agama nyoe, leubeh-leubeh nyoe hinoe bak geutanyoe dicot iboh nyoe, beumaju, beuleuzat dalam kehidupan beragama, tampilkan pemuda-pemuda. Pageucik peusiap aneuëk-aneuëk muda lam gampông. Bila peureulée peugét satgas-satgas agama meupadub droe lam gampông untuk menjaga keamanan dan kenyamanan, ketertiban. Bila peureulée mita péng, leubeh-leubeh uroe nyoe kana péng ijok i peumeurintah, beuna ureuëng kontrol-kontrol ureuëng. Lheueh mugreb sampai poh 10 jam beulajar, aneuëk miet bék na meuwét-wét bak-bak jalan, bék na meuputa-puta ho laén. Beu ijak bak beuet. Hana ija krong, neubloe ija krong. Hana kitab, neubloe kitab. Neuplot péng bila peureulée meu-10 juta papa nyang na. Keu peue laén le leugoe péng, pakon untuk agama hai tem na. Nyoe usaha. Nyoe keuh nyoe nyang tinggai, phala jariah droen padub thon deuh tinggai. Keu-keu pih han teuntée meunang lé kadang. Tapi meunyoe göt, nyoe adalah amanah. Nya, agama. Maka akan tampil kafe uroe nyoe cukup ya, Teungku, ngon wab bersatunya pemuda. Meunyoe aneuëk muda bersatu di bidang agama, kafe ko yoi. Tapi bila aneuëk muda cebre, nyoe aneuëk muda mudah jisusupi kafe tamong u dalam. Maka jameun, kana mi neudeungoe jameun, jameun watée tamong Beulanda rot laôt. Meuriam ka ipeudong mandum. Nyan beudé Teungku, ineuk suwa lé Beulanda ineuk tamong. Ureuëng Aceh hana ngon muprang. Nyoe geupeugah peungumuman di meulasah, geuyue teubiet ureuëng rot binéh laôt geucét punggong, na teuingat? Ha, neu. Kadang siroh punggong-punggong lakoe droen geucét. Peungumuman, geuék geuchik u meulasah, ubena gampông cok, nyoe geutanyoe cok iboh nyoe, teubiet mandum nyang itam-itam, raya panyang, tajak rot binéh laôt, Beulanda ka itamong, tadong, tapingkui keudeh u laôt, supaya iplueng iwoe Beulanda. Cara ngon use laén hana, nyang na sipunggong sagai. Beudôh bandum, iroe neupeugoe lakon hai bang, neubeudôh neujak rot binéh laôt, geupeugah Pak Geuchik geuyue jak Beulanda ka itamong, iroe neuh meuhi meuriam, itam lagée bintang talelok nibong, neujak lé. Beudôh lakoe droen geuh, keudeh ban troh keudeh geupingkui rot binéh laôt, geukheun Pak Geuchik, "Suet bajée." Nah, itu ilu Pak Geuchik, "Suet ngat hi meuriam." Nah, ho keu kudong, pingkui keudeh u laôt. Kiban kudong beucot, bék, pingkui. Gamét bak teungoh aneuëk dua aneuëk Teungku. Tinggai ipo teuk. Poh 11 uroe, tarék uroe, iteupông lé Beulanda, bai kalon lé Beulanda. Oi! Awak Aceh ka teudong meuriam mandum mundur. Geuplueng Teungku, gamét ka meugok-gok teungoh cok uroe. Payah balap mandum. Nyan walaupun motivasi Teungku, teutapi nyan ban jika bersatunya. Nyang uroe nyoe agama takalon sibak jaroe ureuëng tuha dum-dum ka. I meulasah watée takalon mugreb Teungku padub boh saf na Pak Geuchik seumayang i meuseujid droeneuh, i meulasah droeneuh. Beujujur neupeugah. Padub boh saf na mugreb? Limong. Yo nipoh lawak nyoe. Limong tameh-tameh tabileueng na limong. Ni ka geukheun muri nyoe. Hana lé ureuëng tuha. Azan rata-rata gampông takalon teungoh mugreb ureuëng tuha, ureuëng tuha tukang azan. Yo, dan jeuet tamong meulasah. Tapi keu takot meuninggai di geutanyoe lheueh gobnyan. Meutat-tat ureuëng azan ka. Aneuëk muda na, agama geujok bak aneuëk muda, kon aneuëk muda tukang peutimang agama, ureuëng tuha. Ilôn na peureunah Teungku lôn peugah-peugah seuréng. Ilôn kan ureuëng jak-jak Teungku. Bahkan sampai troh Aceh Selatan keudeh, keu baroe nyan Pangkalan Susu, troh keudeh Teungku tajak kadang. Tapiôh, mugreb, leuho, asa, bak meulasah gob, bak seumeujid gob. Rata lôn kalon, ureuëng tuha Teungku tukang azan ka jinoe. Hana lé, bahkan na saboh masjid lôn kheun bak supir lôn hinoe taseumayang Maghrib. Lôn kalon bak Google Map, meupat kan 21 minét teuk, hana treb lé, teuk insya-insya ka troh bak teumpat. Peutamong teuk keunan Teungku, watée lôn tamong keunan na masjid saboh. Lôn ngieng Teungku, seumeujid cukôp lagak tari, ureuëng tan meusidroe dalam. Lôn kheun bak supir lôn, "Ka ikamat igob inoe keu jeuet hana ureuëng." Iseuôt supir lôn, "Oh, mana datang? Oh, ka meunan." Ikheun supir lôn, "Taseumayang aja keudeh Teungku inoe seumeujid nyoe jeuet. Adak hana ureuëng laén ka hana peue." Lôn seuôt lôn han jeuet tatamong lam seumeujid gob. Idrop teuh. Ipike enteuk awak cu kotak amal, jinoe teungoh gadôh kotak amal sabab dum. Ikheun. Meunyoe meunan kiban, beuyak tajak ho laén. Han troh lé watée tajak ho laén. Geujak teuk ureuëng tuha lhée droe Teungku. Ka meunoe-meunoe cikok geuh rot likot seumeujid Teungku na neuhon. Lam neuhon nyan na gincir saboh puta-puta, berarti Teungku ka pasti na itiek udeueng padamé lah dalam neuhon nyan. Meunoe geujak ureuëng tuha lhée geupakée tungkat. Jumlah Teungku tungkat-tungkat na nam geuh. Sira geujak rot binéh neuhon ikheun lé udeueng, "Yeh ngon kaya azan sang." Geubeudôh cing, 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 geujak keunoe sira geujak geumpakat sabé keudroe-droe geuh nyoe enteuk lôn tukang azan, ilôn han sép lapah kukamat ka kamat ikah, geuseuôt lé ngon. Geukheun sidroe teuk ilôn gulong tiga mantong leueng kah. Ukoran umong Teungku hana tatudit lé. Sidroe 101, sidroe 102, sidroe 103. Ka DPO malaikat Izrail teungoh geuseutôt-seutôt geunak drop, hana geuteuho geujak keunan. Nyang keu nyan awak peutheun agama akhé jameun. Lé tatanyong bak gobnyan, "Abu, dit na ka umong neuh?" Geuseuôt gobnyan, "Hom Teungku, hana kutudit lé umong lôn, pokok jih ngon meulasah tuha lôn," geukheun. Nyan dit-dit awak peutheun agama ka pajan maju. Óh lheueh nyan geuék keudeh geucok miet, meunoe ka geutumpang jaroe. Hinoe geumat siblah miet padahai 3 ôn. Nyoe dit ka awak peutheun agama. Laloe aneuk muda singoh ci kalon kiban keujadian. Watée geucok miet, watée geuazan teuh han ék lé geuklik. Watée lheueh geuklik han ék geupike sigoe geuazan abéh. Allah, ya Allah, Allahu Akbar, ka abéh azan. Meuleuhab reubah keudeh Teungku ateueh keramik keudeh. Iék ngon geuôh polong ka reubah organisasi tanyoe. Beudôh geukheun, plak geucok beudôh. Duek keudeh u likot. Geujeum lé ngon geuh ka poh 8 karab insya. Bék lé taazan keudeh tameuseulaweuet-seulaweuet mantong geulantoe seumayang. Hana lé pakat seumayang. Geumubuet geumeuseulaweuet teuh gobnyan, cukôp paih seulaweuet. Nyan Nabi, igob ya Nabi, gobnyan nyan Nabi. Awak peutheun agama akhé donya. Nyan Nabi, salam alaika, nyan Rasul, salam alaika. Sampéng seumeujid, pruet teukeujot aneuk miet. Icukéh adék, "Adék, Nabi ka troh seumeujid tanyoe, yak tajak yak." Iweng itangen aneuk miet ban troh keunan, "Abu, pat Nabi?" "Hana Nabi." "Tanyoe neukheun, nyan Nabi, pat Nabi?" "Hana Nabi." "Sumpah dalam kulah," enteuk kheun. Igeureutak lé aneuk miet. Hana lé. Geukheun lé ngon nyang sidroe teuk nyoe, kok bangai awak meuseulaweuet. Pane nyan Nabi, teuh miet keunoe. Nyang ka abéh stok lhée geuh. Geutakai gobnyan saboh teuk peunutup seulaweuet. Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah aneuk Muhammad. Paih that-that ka agama. Malaikat geukheun, "Ya Allah, neugulong mugreb nyoe keudeh donya, hana meuhi lé, Muhammad aneuk Rasulullah ka imubuet awak nyoe." Nyoe keudua ka curak Teungku dalam kehidupan bermasyarakat. Geubeudôh ureuëng tuha nyan supaya ngak meuri na udeb gampông, geupeugét peungumuman. Padahai tok lhée geusagai meulasah, sabe tuha-tuha geuh, saf, beuteupat dan rapat. Padahai tok lhée geusagai. Ngak ideungoe gampông laén, berarti peunoh jamaah meulasah cok iboh. Saf peurtama beutupat, saf keudua beulurus, saf keulhée bék bengkok-bengkok, beumantap. Geujak malaikat geumat bak ulée ureuëng tuha nyan. Pat saf keudua keulhée, ma neuh? Aduh, peungeut-peungeut gob. Ureuëng tuha tukang kheun, jamaah Teungku meuyakini tem BO. Saf, teupat dan rapat. Meunyoe na jamaah, nyang pasti meulaén ideungoe. Saf, beucikok dan beujareueng. Watée geurukuk Teungku Imum, taplueng. Han maju agama. Nyoe hana treb lé mi. Nyoe hana treb lé geutanyoe Abu. Nyoe 74 uroe teuk ka itamong buleuen Ramadhan. Hana treb lé ka itamong buleuen puasa. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Ya kan? Rajab, Sya'ban, Ramadhan. 70 uroe teuk ka itamong buleuen Ramadhan. Nyoe kutanyong bak droeneuh mi, meunyoe nyang tukang azan nyan bunoe umong-umong ka DPO malaikat Izrail. Geubeudôh geujak dong meulasah droeneuh, geujak dong imum, ataupun seumeujid droeneuh. Nyang tukang meuseulaweuet nyan nabi bunoe nyan. Óh lheueh nyan nyang Muhammad aneuk Rasulullah nyang jeuet keu bileue. Lheueh seumayang taraweh, geumubuet ureuëng nyan lhée geuh. Poh 3, neujak peue han? Ha, blah deh hana kutanyong, hai jak. Adak nyang peugah nyoe pih hana soe jak. Poh 3 lheueh taraweh soe mubuet, hana puek peumalém-malém droe teuh. Geubeudôh ureuëng tuha, geudong, imum. Nyoe ka jeuet taseumayang malam phon di meulasah. Ka na tujoh, lheueh taseumayang eunteuk meutamah tujoh teuk, dang-dang tabaca Fatihah. Rupa jih ka meutamah tujoh, gadôh tujoh, tinggai sa. Pangkai gadôh. Kheun lé ureuëng tuha, saf, teupat dan rapat. Nyang muda na, teumpat geupulang agama, tapi han tem pako keu agama. Geubeudôh geudong imum ureuëng tuha, Allahu Akbar. Alhamdulillahi rab. Ka abéh leupah ka geupiôh. Limong geuh hi rab. Awak nyoe ka abéh plueng likot kon lé rab. Lheueh geuseumayang hana lé ureuëng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Geutanyong, "Bunoe ramé agoe ureuëng, ho ka awak nyoe dum, ka iwoe?" "Mah na su tapa agoe, icingklot." "Mai kah keujah hana kawoe, hana soe gulong tika." Bileue tok tinggai. Maka agama nyoe maju dan jaya jika item pako lé aneuk muda. Meunyoe agama item mat lé aneuk muda, malam phon ci ék u meulasah aneuk muda, bileue aneuk muda, imum aneuk muda. Taraweh mi lheueh poh 9, ban 30 malam geutem jak ureuëng. Pakon? Suara imam merdu, walaupun jiôh ngon sigli. Óh lheueh nyan suara bileue leuzat watée deungoe. Nyoe imum lheueh panyang ayat, su lom tan lagak. Hai tem jak ureuëng. Ayat cukup panyang, su hana lagak. Nyan tok simalam sagai na ureuëng seumayang taraweh. Beugeudong nungku imum, Allahu Akbar. Ayat keunong geubaca, ayat kursi lam geupike burông di likot. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa. Nyan jamaah di likot cukup panyang teungku keu ayat. Su hana lagak. Jamaah gadôh khusyuk, nyang beuna patéh lông. Gadôh khusyuk jamaah. Nyang sampéng nyoe hana lé teungku jih gadôh baca-baca lampu plueng-plueng di seumeujid keudroe nyan. Selamat datang di Masjid Baitul Mukminin, khatib hari Jumat ini Teungku Zamzami dari Kuta Blang. Ya, ya, ya. Nyang jamaah rot noe hana teungku. Teungoh baca-baca kalender keudroe toe jih ngon bintéh inan. Selamat memperingati Hari Pegawai Negeri Sipil Sedunia jatuhnya pada hari Jumat Kliwon, Kliwon. Nyang blah deh ka meunoe idong teungku lagée awak preh 343 malam. Yue cicak meucewek keudroe, cicak ka meucewek. Hai tem khusyuk lé ureuëng. Hai tem. Maka, ya, aneuk muda beutampil. Ék u meulasah. Cok mic azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beureutoh ureuëng ijak ngon u meulasah. Lagak that awak azan, pasti imum cepat aneuk muda eunteuk. Pasti bileue cepat. Pasti seumayang taraweh bagaih lheueh. Nyoe kheueh peureulée teunaga pemuda. Ka. Selanjutnya nyang keulhée ureuëng nyang geupeuseulamat di Allah lam blang padang mahsya. Soe? Wa rajulun mu'allaqun qalbun bil masajid. Tanyoe ureuëng agam nyang meusangkot até ngon masjid. Leubeh-leubeh tanyoe nyang muda-muda uroe Jumat, beuna jak bak Jumat. Bék gadôh musom lam jambo. Bék gadôh plueng jak keunoe jak keudeh. Meunyoe ureuëng awai sit sengaja uroe Jumat han geubi ék u glé, han geubi jak meulaôt, pakon? Ngat bagaih tajak u masjid. Ngat tateumé duek iktikaf. Kareuna sidroe ureuëng ka ijak u masjid geutanyoe ureuëng agam, nyoe geuyue ék saksi nyang bahwa jih ka beriman. Tapi sidroe ureuëng hana jak seumayang u masjid, hana ijak u meulasah jak seumayang. Nyoe ureuëng nyoe han geubi kheun ureuëng nyoe hana meuiman, mantong jeuet taék saksi beriman. Pakon? Kareuna seumbahyang jeuet i rumoh mantong. Tapi meunyoe seumbahyang Jumat hana tajak, nyoe jeuet ék saksi bahwa geutanyoe adalah ureuëng nyang hana beriman. Pakon? Kareuna jak bak Jumat fardhu ain, han jeuet peubuet pat laén, han jeuet peubuet i rumoh. Saban lagée geutanyoe mi, gét ngon hana gét geutanyoe, teutangga geutanyoe tokang peugah. Meunyoe gét ipeugah lé teutangga tanyoe, tanyoe gét ureuëng. Meunyoe brok ipeugah lé tetangga tanyoe, berarti tanyoe brok. Nyang keujeuet sidroe aneuk muda jak kalon dara barô nyan bak tetangga di samping rumoh jak tanyong, "Hai kak, hai kak, ilôn reuncana ku nak lamar dara barô keunoe u rumoh nyan, soe nan lheueh aneuk gobnyan nyan?" "Oh, si Mar," geupeugah. "Oh, si Mar, eh? Ah, Marlboro, eh?" "Kon si Mar." "Pike rukok." "Ah, teuma kiban na gét?" "Oh, alhamdulillah, meunyoe jih kon tapeugah. Teuwoe sikula ibantu mak, ai nyan ti dayah, ibarokon ka iwoe hana beulanja, ibantu-bantu ureueng chik nyoe karab ibalek lom. Hantom tadeungoe haba gata aneuk nyan, aneuk meutuwah nyan." Nyan latée linto, alhamdulillah, nyoe ka paih meurumpok, nyoe keuh nyoe nyang kumita-mita kucari-cari. Nyan, Teungku. Nyoe nyang meurumpok Teungku bak jalan teutangieng, ngon ôk ka keuribu Teungku, ngon bajée partai beukah geuti, ôk ka lagée Indomie maté kompor meuhayeuek-hayeuek u luwa. Nyan dara barô, hai kuilong troh rumoh keuribu. Hai tem. Jih tanyoe dara-dara nyoe lam jak beuet, jak beuet bak dayah, bék lam dayah mantong inoe mulai pakai cadar, akhlak teugot dumpu segala macam. Teuwoe gampông, peuleumah akhlak nyang gét bak kakak-kakak tanyoe, adik-adik tanyoe. Pakon? Supaya mereka tertarik untuk jak beuet, tertarik untuk jak sikula nyang na bak-bak dayah, karena contoh nyang tapuwoe lé geutanyoe gét hana brok. Ha, meunan akhlak. Ka. Nyang keupeuet, "Warajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi." Ureuëng nyang seulamat lam blang padang mahsyar mi, toh ureuëng jih? Ureuëng nyang waktu bertemu meusapat dalam ridha Allah, saléng gaséh meugaséh di antara sidroe dua droe ureuëng, saléng gaséh meugaséh. Nyoe ureuëng nyoe singoh geupeugah ureuëng nyang geuseulamat lam blang padang mahsyar. Leubeh-leubeh tanyoe gét ngon tetangga, gét ngon warga, saléng meugaséh sayang, imba gaséh sayang. Leubeh-leubeh geutanyoe dalam keuluwarga, tanyoe nyang agam-agam lam keuluwarga, gét ngon peurumoh teuh, imba meugaséh, meurumpok dalam posisi gét, berpisah pun karena Allah, dalam ridha Allah. Ureuëng nyoe seulamat lam blang padang mahsyar. Tanyoe mi meunyoe gét ngon suami teuh, lam donya hinoe tanyoe na ibadat bandua teuh. Aneuëk tanyoe pih na ibadat, sehingga jeuet keu ahli syurga singoh lam syurga. Geujok rumoh singoh lam syurga geutanyoe, sapat teuh mandum ban saboh keuluwarga. Geutanyoe geupeugét keu bidadari lam syurga untuk suami teuh. Nyan, tanyoe ureuëng agam, bék yo ata tapeugah meunoe, "Oh ma yo, kuiro ku meunyoe nyan lom meurumpok troh lam syurga, i donya kon ka hanco." Hanco lé deh singoh hai teungingi. Singoh geupeugét lagak, singoh geupeugét tari. Watée geutanyoe lewat tajak di ateueh titi, na lapangan saboh. Geuseumanoe hinan geutanyoe ngon ié, geupeudurôh ata donya bandum. Meunyoe jinoe Teungku Icok Ibu, bée angék teupansan gob. Meunyoe hideh singoh hana lé geutuka. Geuidhafah takrim wajah geutanyoe, geupeucantik. Faja'alnahunna abkara, geupeugét geutanyoe gadis, umu seubaya-seubaya mandum lam syurga geugantoe. Ya, neukalon. Maka lam rumoh tangga beugét. Tanyoe ureuëng agam tapeugah haba ngon gob gét. Watée woe peugah haba u rumoh beugét cit. Karena Nabi nyang taperingati bak malam nyoe ka lheueh geupeugah, sebaik-baik laki-laki adalah yang terbaik akhlak dengan ahli keluarganya. Ureuëng agam nyang paleng gét geupeugah lé Rasulullah nyang taperingati bak malam nyoe, ureuëng agam nyang gét akhlak deungon aneuëk ngon peurumoh. Ureuëng agam nyang murah até deungon aneuëk ngon peurumoh. Geutanyoe kon, teuduek ban sili deh, teuduek ideh keudè beurangkapat duek ngon-ngon teuh bak tameeting lam saboh meja. Pajoh mi, double ngon bieng, jieb ie susu, kadang 'oh noe glah pacok, tajieb hinan. Watée tabeudôh tabayeue 200 ribée. Hana teurasa brat teuh. Tapi na peureunah taingat, ie pat awak seumeurah i rumoh na peurumoh teuh, ureuëng inong hana wajéb seumeurah bajée lakoe dalam huköm. Na peureunah taingat ureuëng inong ipeuduek bu geutanyoe i pat, ureuëng inong hana wajéb peuduek bu geutanyoe tapi tem peubuet. Na peureunah taingat ureuëng seumeurah kolor teuh, 'oh na teungku geuratan, 'oh na jiuet watée uroe hana peue jangak keunoe. 'Oh noe jiuet, meutatiek lapu di luweue nyan pih, lôn apui tinggai luweue, nyang ban keuramat. Meutatiek lam neuhon deungku, meubalek pruet mujahid deungku, lagée keunong kaforit. Item lah lé ureuëng inong geutanyoe, item peuduek bu, na peureunah teuingat teuh, aneuëk geutanyoe nyang dua uroe tinggai bak geutanyoe, dua malam hana peurumoh geutanyoe, iwoe mak isakét di Banda Aceh ataupun i Langsa, lhée boh ikeubah aneuëk bak geutanyoe, tok simalam, saboh meuninggai, dua boh pangsan, na peureunah teuingat di tanyoe hai tajaga aneuëk, tapi peurumoh geutanyoe tikan Chevrolet takeubah, ék ijaga. Pakon kriet ngon peurumoh? Pakon gohlom tameukawen mantong mesra? Dia tapeugah haba cok HP, mantong-mantong bulan madu. Assalamualaikum. Meutelepon. Sudah makan lum, sudah minum lum, sudah bobok lum, mandum talum. Begitu lôn meukawen hana lé, ka tacok HP. Halo, pat keuh, mai lé man? Bak kana aneuk ilée man. Hôi nan, mai lé man. Nyoe pat ku, bagah bacut. Neupreh ilée siat, tampa klon teumé treuk kawoe. Ha. Pakon meunan ka? Ka lagée musoh bubuyutan tanyoe. Pakon? Ka lagée Palestina ngon Israel watée ka lheueh meukawen. Nyoe hanjeuet na akai nyoe. Nyoe tapeugah haba ngon leumbut, ngon gob leumbut, ngon peurumoh teupakon meunan. Tapeugah haba ngon gob, tajak bak simpang jalan, tabloe pisang goreng, meurumpok ngon inong janda, inan gét keudeh tapeugah haba. "Bibir raya pisang goreng kah uroe nyoe?" Itu oleh inong janda. "Padub sikrek?" "2.000." Takhém ngon gob. Tapi hebat yai rumoh ti. Pakon lagée mieng ngon tikoh, sampai geuyueb sangkar kala hai tem got. Nyoe beujeuet keu ubat malam nyoe. Nabi hana galak geuh. Ureuëng-ureuëng nyang hana gét dalam keuluwarga, dalam rumoh tangga. Sigoe-goe tanyoe, tijik lah martabak puwoe meusaboh keu peurumoh. Nya kan ureuëng inong? Neuseuôt hai kudong rot droeneuh. Cok lieh. Puwoe sigoe-goe ka awak seumeurah, ka awak jaga aneuk teuh. Nyoe pat, ie susu tajieb itanyoe. 'Oh noe glah pacok. Tapuwoe jih meusigoe 'oh noe, bék ie breuh jih jeuhak tiep uroe. Cukôp kriet-kriet ureuëng agam lawét nyoe keu, hana pun jangak keunoe, putus bulée geutiek. Kriet, ta-eu ureuëng inong sayang keudeh, ban teuduek-duek kalée-layée geumeunan teuta-eu. Tapi geutem jaga, pakon geutem seumeurah bajée geutanyoe, geutem jaga aneuk geutanyoe, geutem peuduek bu geutanyoe, pakon? Karena geuharab syurga berada di bawah telapak suami. Nyan tok sagai geumat ureuëng inong geutem. Maka itanyoe ureuëng agam beugét ngon ureuëng inong, gaséh sayang, imba gaséh sayang, beugét ngon ureuëng inong. Teukeudi kadang-kadang ureuëng inong geulakée jak sigoe-goe nyang meu'en seupôt, neuba sigoe-goe abu. Adak hana siuroe sigoe, sigoe minggu sigoe. Nyoe ka ilakée jak na tabloe Honda Nmax barô, itanyoe kok hawai meureujoh-reujoh i babah ka ilakée ék. Kareuna jih kana aneuk lhée peuet limong nam badan nyang hana lé keuieng ka sari lagée tangoe nyan ka han taba malée teuh. Ikheun, bang neuba lôn sigoe, neueu lagée Kak Lela geuba lé abang rih. Ilôn neuba sigoe-goe, kuak pajoh bakso beuranak hinan kudeungoe informasi kana. Taseuôt jih tanyoe, hai theun hana minyeuk. Nyan geujak sidroe geutheun. Nyoe beuneuingat, meunyoe brok akai ngon peurumoh neuh, mohop-mohop ngon peurumoh neuh, hawai lakée jak meusigoe, hantom neuba meusigoe. Nyoe beuneuingat, huköm karma beurlaku, watée sakét droeneuh ureuëng agam, ureuëng inong, hai peureumeun droeneuh. Ah, cok. Nyoe ka ureuëng inong? Pajan meukawen kah? Peuseuôt. Ya, neueu nyoe. Nyoe huköm karma, bék singoh ka teungiek-ngiek tanyoe. Hai sayang, keu lôn watée sakét sabab lôn hana lé péng. Kon hana lé péng. Akai brok tawai ngon peurumoh. Nyang beuneuingat hawai lakée jak meusigoe, teungku ngon Honda barô geutanyoe bloe, tacok tabai meusigoe, tapeuduek i likot ureuëng inong galak geucit sigoe-goe geujak meu'en, geujak ngieng suasana keudeh, bék lauteun blang ganda ini peuplueng keunan sabe. Icok geulileng kong. Kudeh blah deh balui adak wah barosa, kudeh blah deh lom lewat geuba keudeh bak lam bak jagong nyan. Keunan tajak selfie, pane awak meukat mi? Kriet. Bloe kuaci saboh sirajak. Aku aglah saboh. Ah, cip-cip nyan iron suroe seupôt 1500 pangkai. Kudeh ba sigoe-goe. Nak geutupak u Suzuya, ureuëng inong tanyoe adak meuninggai donya, dek deungon "Man rabbuka?" Suzuya geujaweueb. Ka geutupat. Cok taba sigoe-goe. Meunyoe brok akai, han taba saho meusigoe nyoe beuneuingat. Tée sakét tanyoe. Nyoe ureuëng inong tanyoe malam nyoe iseumayang Isya cukôp awai. Ibeudôh eunteuk poh 2, ijak bak mon itong iseumayang itong wudhu, lheueh nyan iseumayang tahajud dua rakaat, lheueh nyan iduek lam musala, imeudoa dua krek. Hana leubeh. Meunyoe brok akai tanyoe. Doa nyang peurtama, "Ya Allah, ya Rabbi, Nabi, ya Allah, beuseuhat badan lôn, ya Allah, beumudah raseuki, ya Allah, lôn, ya Allah." Keu jih meumudah raseuki, keu tanyoe hana lé meulakée doa. Doa nyang keudua, "Nabi, ya Allah, beusakét gobnyan, bila peureulée beumeuninggai, kucok Honda keu lôn." Tabahan tibam sigoe. Nah, itanyoe singoh sakét. Baingi peurumoh, "Ka sakét, cok lieh, ka kubalah." Kriet that sahoe hamba lôn, Honda ka tinggai nyan ka catah lôn. Aneuk gunci ka itupat. Itanyoe ka ipeuduek ateueh grek. Babah ka irot. Peunyakét ka stroke. Tanyoe hanjeuet lé tapeugah haba ka taduek ateueh grek meunoe teungku. Aneuk di sampéng, tabasa bak aneuk teuh ka sithon hana tamanoe, hana soe seumanoe. Ha seumanoe lom. Ikheun lé aneuk, "Mak, ayah geulakée manoe. 12 Rabiul Awal ukeue geumanoe, nyoe sang gohlom geumanoe-manoe, ka ék pineung glue lom hari 17 Agustus." Ikheun lé peurumoh tanyoe, "Ah, meunyoe geulakée manoe ayah, cok tulak ka nibak mon." Latée tanyoe, "Ka itulak lom." Oh, ipeuplueng keudeh bak mon lé aneuk teuh, "Mak, peue ngon tima kuseumanoe ayah, peue ngon silang kupret." Latée teuh watée nyan hana lé peureumeun geutanyoe. Ikheun lé peurumoh teuh, "Ngon silang kapret laju beujipupo peue-peue nyang na, brok that akai awai." Icok lé aneuk seumanoe, brum, jipret barangkaho lam babah teuh tanyoe ha ka payah peugah haba bahasa internasional. Aka pop, pop, pop. Ka bulut teuh bak watée nyan ikheun lé aneuk, "Mak, ayah ka bulut ho kubah." Meunyoe ka bulut, tulak uleuen keudeh, "Adée, adée," eunteuk seupôt, "Kuet, kuet," ikheun. Cukôp seudeh teuka hai tem peurumoh. I peurumoh tanyoe ka mulai icok honda sabab han taba meusigoe baroe nyan. Teutika tanyoe hawai lakée jak han taba meusigoe. Icok aneuk ngunci honda ka jisôk ngon bajée ngon ka geugot tari teungku ka keunong lip bak bibi ka meupepe teungku siap. Ipudeb honda i sampéng tanyoe. In ipudeb. Tet, tet. Itet, tet. Ta-eu tanyoe teuh jih. Engka balong. Itu i peurumoh. Hana bahai theun. Ka ibalah. Ka ibalah brok that akai awai. Brom itu ujeuen nyak ka kot ija ikheun lé peurumoh tanyoe ideh likot dua boh taloe hék that bak tarah teungoh hana uroe kadang. Itanyoe ka lam ujeuen hinan hana ikot teuh. Long. Idon hana payah kot duek ju keudeh hinan babulu. Brok that akai jameun. Nyan, nyan lagée nyan. Ya, mudah-mudahan peunyakét nyan cukôp seungsara. Mudah-mudahan bék keunong ateueh awak peugah. Dan awak deungoe, bahaya that peunyakét nyan teungku, meunyoe keunong stroke. Nyang keujeuet beugét akai teuh. Sabab teungku na buet nyang han ék tapeubuet lé geutanyoe, ék peubuet lé peurumoh tanyoe. Nyan neuk teungku meunyoe tinggai bak geutanyoe sit dua malam lhée malam sagai seulamat jih, lheueh nyan kiamat. Nyoe keu nyoe teungku, maka beutasayang Nabi nyang taperingati bak malam nyoe, peurumoh geuh 9 boh, geupeugah lam saboh riwayat sit 12 boh. Tapi Nabi beurani geukheun, "Baiti jannati, rumah tanggaku, syurgaku." Itanyoe rumoh dua tingkat cukôp lagak pakai AC lom teungku. Aircon pakai kipah angén paleng kureueng. Teumpat taéh spring bed. Rumoh Nabi daripada peuleupeuek kurma rot bintéh itamong angén. Kadang bubong tireh rhot ié keunoe u miyueb watée geubeudôh, ubé-bé noe meucab bak rueng geuh ngon peuleupeuek kurma. Tapi Nabi beurani geukheun, "Baiti jannati, rumahku, syurgaku," syurga geuh nyan. Itanyoe rumoh cukôp lagak han beurani takheun syurga. Nyang cocok takheun baiti nari, rumoh awak lôn ban saboh kaka nuraka bagi awak lôn. Lagak that rumoh, kadang-kadang tameulhô siuroe seupôt lam rumoh, maka rumoh tanyoe kon syeuruga. Peurumoh tanyoe kadang itamong rot pintoe keue, tatrom rot jeuneula, bak peureudée jambée teuduek bup lé itamong lé syeuruga tanyoe u dalam. Brok that akai. Han ék tanyoe. Oh, hana patéh ci neuuji sigoe. Meuseu droeneuh mi na mak neuh i Langsa ataupun i Banda Aceh mak droeneuh meukawen keunoe meuseu. Na aneuk iron dua boh bék tapeugah le, saboh ka jak sikula keulas sa SD, saboh mantong bak TK. Poh 10 neuh intat aneuk bak SD ngon bak TK. Suami droen geujak keureuja lam keubon ataupun geujak meukat. Troh telepon droeneuh dari adék neuh nyang na i Banda Aceh. "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Peue na, Kak?" "Mak laén that sakét, ka lôn tamong rumoh sakét ka dua uroe mah hana lôn peugah bak droeneuh, laén that gobnyan. Geutanyong droeneuh sabe, takot abéh umu han teumé ngieng eunteuk neuwoe ju kak jinoe beuh." Göt, tacok HP tatelepon dari peurumoh teuh, lakoe teuh. "Bang, lôn troh telepon dari adék tanyoe i Banda Aceh lôn woe beuh. Mak brat that sakét ka beutamong rumoh sakét," geupeugah. Göt, kacok péng ju inan lam mari ka, kawoe ju beuh. Beudôh teungku, peurumoh tanyoe iwoe keudeh sakét mak. Eunteuk malam tinggai aneuk bak geutanyoe, tawoe tajak tueng bak SD saboh, tajak tueng bak TK saboh. Óh lheueh nyan tapuwoe u rumoh. Eunteuk malam aneuk miet simalam tok tinggai dua boh sajan tanyoe teungku nyang agam-agam. Mak ai ka iwoe keudeh, mari geutanyoe lihat apa yang terjadi. Aneuk nyang saboh nyoe teungku, Lheueh mugreb, barokon sigohlom mugreb ka ibi bu, ka ibi bu lé peurumoh tanyoe. Tapi malam nyan ka insya tanyoe gohlom tapeutabah bu ka namiet ikheun, "Ayah, dong deuk ku." Puta taseuôt lé geutanyoe, "Kiban pruet keu kah?" "Siat keu pajoh bu." Hujan siat, meunoe cok uroe kai kupajoh. Han keu ka jeuet nyan, bèk lé that peugah haba, tampak lo. Ka seungab nyan aneuk miet sajan tanyoe, sajan mak hana meunan. Awak teuh lheueh nyan teungku beudôh. Aneuk miet ya éh nyang ubit nyang TK nyoe. Awak lheueh nyan nyang glah ta SD teungoh iduek ngon ayah hai. Nonton sinetron poh 12. Sinetron ulang Tujoh Serigala lapan ngon ayah hai. Teungoh geunonton TV. Ikheun lé nyang glah sa SD nyoe, "Ayah, lôn sakét ék, Engku." Taseuôt ju tanyoe, "Lét ma, poh 12 sakét ék." "Ayah, lôn sakét ék, ma kutoh inoe." Beuteubiet ju u luwa na lôn di dalam. Ibeudôh aneuk miet teubiet u luwa, idong ngieng, yo hai jeuet teubiet. "Ayah, lôn kujeuet teubiet." "Hai, na lôn hinoe di dalam, teubiet ju." Nyan ngon geutanyoe ureueng agam. Ibeudôh aneuk miet itoh ék keudeh iran, ék ideh sampéng bak amplam. Kreueh that ék, barô iteubiet 'oh noe teungku, gohlom meukoh ék mantong wék-wék bak punggong. Takheun tanyoe, "Hai, ka poh sa ka, nyoe kutôp pintoe eunteuk meuhana ka tamong." Di aneuk miet ipuplueng ék, troh rot binéh pintoe, pok rot sikrek lagèe pisang molen hana teupông. Itamong laju dalam ka, "Ui, lé ayah, goe ka rhot ék." Bah meunan ni keudeh, pajih manok teungoh beungoh, tamong ju. Ibeudôh aneuk teungku ijak bak mon. Troh bak mon keudeh teungku, jak rhah ék. "Ayah, ilôn biasa geurhah ék lé mama, neurhah droen, ka rhah aju ikah." "Kiban kurhah ék?" "Alah, kacok jaroe culok lam punggong." "Man, ka boh ié beuôk." Oh, ikaco-kaco ju jih inan. Ibeudôh teungku ya éh. Dai éh ka teungoh dua ngon ayah ka poh 1 ka poh 2. Meujaga ateueh nyang cék ubit bunoe nyang awai éh jih nyang lakèe tampa klo jih bunoe. Nyang TK, "Ayah, lôn sakét ék." Alet ma ka saboh teuk. Ha, neueu mé tinggai bak geutanyoe ureueng agam. Ha ék. Beudôh. Ibeudôh idong aneuk miet. "Ah, yah, aku sui lu." "Bèk sui lu." "Kiban cara tuh ék, endam deu pih hanjeuet sui lu." Nyang keu, nyang model baru, dong. "Ayah sakét ék ku." Nyang keu, ka kheun doa, ka kheun doa, ka kheun doa. Kadong, kadong. Idong aju aneuk miet, kheun doa. "Peue doa, yah?" "Nyoe ulèe, nyoe punggong, nyoe ulèe, nyoe punggong." Kheun, sakét jaju ka kheun doa. Treun teungku mumang. Geuseuneulheueh that ék hana itreun teungku, lam ulèe meusawak sampoe tuha unoe hak igop ka ijak bak dakwah ka ék beuet-beuet gobnyan gohlom layi meusigoe pih ék awai gohlom itreun gobnyan. Ya, neueu teungku nyan meunyoe ngon tanyoe, ngon peurumoh tanyoe hana. Poh 3 malam sakét ék aneuk, kon sakét ipeugah. "Mak, ilôn sang sakét ék," sang ipeugah. Bèk sang-sang aneuk meutuwah beudôh aju jak toh teubiet u luwa geuduek i sampéng aneuk geutanyoe geugeusuk bak punggong ngak bèk ikat ija mok teungoh itoh ék nyoe mi kah? Ah, neueu ureueng inong. Nyan tanyoe ka hai tapeubuet teungku, hai ék. Nyang keujeuet bèk kriet-kriet, beugök-gök akai rumoh. Le that buet geutanyoe nyang ipeubuet lé ureueng inong. Ah, man teungku i kamoe salah jih sabe nyan, ikheun keu lôn barangkapeue. Tatanyong bak ureueng inong, salah gobnyan teungku. Tanyong bak ureueng agam, salah kah. Banduan salah. Hai, meunyo tiep mita banduan nyang beutôi tiep hana lam donya nyoe. Sakinah mawaddah warahmah lam buku nikah sagai nyang na. Ideh lamari. Droeneuh i luwa dua neuh, hana lé sakinah mawaddah warahmah. Peue cit? Sakinah mawaddah wal meuramah. Pane kiban cit tapeucocok-cocok aju jih. Itanyoe menghargai teukeudi geutanyoe taneuk meukriet ngon peurumoh teu ureueng agam. Taingat jasa ureueng inong, geurhah bajèe geutanyoe. Ho taneuk jak bak pesta, geupeuduek bajèe pesta nyoe neusok. Ho nak jak, lôn nak nonton bola seupôt, bajèe nyoe neusok. Ho nak jak, lôn nak ék beuet eunteuk malam ideh, bak walét nak geuseumeu beuet, balèe nyoe neusok ija krông nyoe. Troh keunan iatô lé peurumoh geutanyoe pakaian tanyoe. Pakaian aneuk teuh lom mulai jirhah sampoe jigosok jiatô, dit na ék taneuk bayeue, nyan kon keuwajéban jih. Maka geutanyoe mulai malam nyoe beubalek pikeran teuh, meunyoe barokon kriet, barokon tapeugah haba, gasa lam rumoh tangga. Malam nyoe ka jeuet piôh, bèk lé kriet, bèk lé gasa, meujeuet-meujeuet. Oh teungku, keu rumoh tangga kamoe karu. Memang rumoh tangga teungku cit 2 buleuen, mulai tameukawen sampoe kiamat teuh 2 buleuen rumoh tangga nyoe hana leubeh. Nyang peurtama bulan madu, nyang keudua bulan karu. Pasti bulan madu saboh aneuk. Seulanjutnya bulan karu tamong mandum. Bulan madu meunyoe phon tameukawen, uroe nyoe pesta, eunteuk malam iwoe linto rumoh tanyoe nyang dara-dara. Malam peurtama saleuem mantong meutasydid, watée woe, "Assalamualaikum," milinto, itanyoe mantong dong likot pintoe cingklet, "Alaikumsalam." Karena malam pertama mantong bulan madu, bluh tatamong u dalam, troh tatamong u dalam, linto ka iduek, inan ipeugah haba. Itanyoe bunoe tapajoh boh jengkol 2 ons setengah, meunyoe teubiet geuntot teungku, teudong kipah angén, ipeutah listrik, kan. Khieng beh, sakét geuntot malam pertama. Nyan mantong bulan madu, kutanyong bak awak kah. Nyan peue ka troh dalam kama, peue ka teubiet u luwa? Pasti u luwa tateubiet. Karena tanyoe mantong bulan madu, han tatoh lam kama, teubiet mita sagoe-sagoe silak ija-ija krong toh geuntot deh. Ha, hai rayeuk su rayeuk punggong. Beudôh péh-péh ija ideh likot, óh lheueh nyan tamong u dalam, "Bang, lakée meu'ah, pruet sakét that bunoe, bang, kupajoh boh jengkol bunoe uroe." Oke, ha. Nyan mantong bulan madu. Itamong lam bulan karu. 20 tahun kemudian. Aneuk ka na lhée, peuet, limong, nam. Sakét geuntot dalam kama, peunoh teubiet u luwa, peunoh trak di dalam. Jawab bahwa, ka itamong lam bulan karu berarti. I dalam lah, pane teubiet u luwa lom. Paléng-paléng itanyoe istri menghargai suami gisa keue keudeh punggong keunoe. Itanyoe suami pih gisa keue keudeh punggong keunoe. Berhadapanlah di antara punggong ngon punggong, saling serang menyerang simalam beungoh, tang teng bam bom pam pom, lagée Palestina ngon Israel. Jiputa geuntot lam kama teungku. Nan jih geuntot poligami. Geuntot lakoe 30 neuk, geuntot peurumoh 30 neuk, 60 neuk geuntot malam nyan, tacôm tahirup dua-dua teubersama. Tabeudôh singoh beungoh teungku, kon buka pintoe, ulée lam kulkah rum culok. Nyang ka itamong lam bulan karu sika lagée nyan. Teuma kiban teungku menghargai suami tanyoe, bék neutuntut mi suami droen, lakoe droen sempurna. Hana, karena kon malaikat nyang sempurna geupeutrön keu jodoh droeneuh. Dan droeneuh ureuëng agam bék neutuntut peurumoh droeneuh nyang gét, karena kon seorang bidadari lam syurga geucok, geupaket, geukirém rot JNT troh rumoh droeneuh, kon. Tapi peurumoh droeneuh ureuëng biasa. Droeneuh ureuëng biasa, tanyoe ureuëng inong menghargai jasa suami. Sikrek lôn peusan bak droeneuh, neumat neukue. Suami droeneuh teungoh beungoh geujak dan jak teumarit becak. Geujak suami droeneuh, na nyang jak u laôt, na nyang jak u glé, na nyang jak bak moto. Beurangkah ho jeuet geujak, geujak lam blang. Geujak u blang beungoh, neumeu'ah desya mi. Bék sampai peurumoh droeneuh, droeneuh sebagai peurumoh, beungéh neuh watée geuteubiet lakoe geujak mita raseuki. Nyoe nyang bék sagai-sagai. Pakon? Takot eunteuk droeneuh beudesya deungon suami neuh, tapi droeneuh teungoh beungéh, jangankan syeuruga, bée syeuruga han teumé com, geuwoe lakoe eunteuk kon geupuwoe péng. Ipuwoe lé gob ngon moto ambulan, kadang-kadang droeneuh beudesya ngon lakoe, teulah neuh seupanjang masa dalam udeb, kareuna lakoe watée geuteubiet lam posisi beungéh droeneuh. Lakoe susah bak geumita raseuki, hana peureunah geupuwoe beurita u rumoh. Nyoe nama jih ureuëng agam. Geujak u laôt, nom buet, kadang mampung-ampung ibantu lé gob, tapi troh keunoe, pane keujadian bacut bunoe nyan geupeugah. Geupeutreun barang ideh i keudè nyang jeuet keu Harlan. Idhot lé toke reuloh barang gob dumpu sigala macam, geugusuek dada, nyang peunteng breuh siareng kut saboh tumpok keu jajan aneuk ngon jak beuet ijak sikula. Beuna ureuëng agam hantom peureunah geupeugah, "Lôn hék that uroe nyoe idhot." Ureuëng agam jak u kantô keureuja bak badan peumeurentahan, ASN, dumpu sigala macam. Idhot meulungkop-lungkop teungku lé komandan, tapi hantom peureunah nyan geubak informasi nyang bahwa gobnyan teungoh beureumasalah. Hana. Ureuëng agam nyang jak bak moto truk suami droeneuh lam geurutée 2 uroe 2 malam, lom ureuëng jak-jak woe. Peureunah 2 uroe 2 malam hana ipajoh makanan, ipreh troh bahan moto dari Medan. Ka iduek meukhib-khib meunoe lam ujeuen, lôn dong ilôn. Ilôn keubeutulan alhamdulillah. Ie aqua glah sabe dua boh, dua boh dus teutap lôn peuék i likot. Meunyoe lôn jak Pantai Barat, ruti-ruti Unibis meusaboh pak rayeuk teutap lôn peuék. Pakon? Syedara-syedara geutanyoe pat nyang ka deuk bak teungoh jalan. Lôn dong lôn bagi, alhamdulillah. Icok meunoe iteun, isujud syukur, bu hana ipajoh. Meunoe iduek ngon ilu puntông, iyup moto truk hinan. Ipreh bahan moto 2 uroe 2 malam hana trok. Lam geurutée keujadian. Kon sigoe dua goe. Tapi lakoe droeneuh hantom peureunah ipeugah. Irahôb muka, meulakée doa bak Allah, kadang sira iduek hinan. Tapi péng nyang imiliki nyan icok ipuwoe keu beudak droeneuh. Ureuëng agam hantom pernah geuimpikan dan hana pernah geupeugah bak ngon geuh, "Keupeue kajak bak moto lagée nyoe, hék kon sigeutue keudeh, bocor-bocor ban neumpak lam geurutée lagée nyoe. Pane na ngon bloe beudak Wardah hai lôn kabeh keu hana?" Keu droeneuh beudak uroe, beudak malam, beudak Miyong, beudak Citra, Retno beudak Wardah, Retno beudak Abdullah. Iya, Bang Dullah hana ka meugeuratan, meu-ôk geukoh, tiga mak meugang, tiga meukongkong aneuk miet, lheueh ikoh patah geunting dua boh lé awak koh ôk. Bulée idong teujeungkai ka lagée jarom pentol, teusuet han geuteumé koh, bak geupike geumita raseuki. Meunyoe droeneuh hanjan neupeugah, "Lôn neu-eu aki ku ka crah óh noe neu-eu," meucru-cru ijok péng neujak u keudée neujak bloe, ka na. Ureuëng agam óh noe ka beukah, hana. Nyan neukalon, maka sama-sama menghargai. Watée taneuk peusakét até lakoe, taingat keu jasa lakoe. Watée taneuk peusakét até peurumoh, taingat keu jasa peurumoh. Meunyoe karu rumoh tangga, beuthat hék geudidik aneuk lé waled hinoe beuseureuta gurée-gurée, nyoe han malém aneuk miet, nyoe neumat saboh haba lôn. Maka meunyoe rumoh tangga karu, droen gadoh neumeupaké, neuteumeunak di antara suami istri rumoh, aneuk miet han item malém, gadoh ilonton droen meupaké rumoh. Watée lonton droe meupaké, aneuk miet mantong keureutah putéh, lengket lam dada, 50 thon teuingat nyoe, meunyoe roh aneuk agam nyoe jih duek peurumoh singoh, meunyoe roh aneuk inong nyoe idih-idih, ai duek lakoe. Maka ata nyoe han jeuet. Man teungku, ilôn seuring kumpaké, 3 minggu biasa na sigoe kiban, iwoe aneuk. Watée ka iwoe aneuk neupeugah bak lakoe, "Kita break setelah pesan-pesan berikut ini. Bom leupah aneuk miet, ayo kita mpaké kembali." Meunan jih bék ikeue aneuk miet. Ha, maka rumoh tangga nyoe, nyoe keuh nyoe rumoh tangga nyang geupeugah lé Rasulullah, rumoh tangga nyang jroh, sakinah, mawaddah, warahmah. Ka. Selanjutnya, "Wa rajulun da'athu imra'atun dzata mansibin wa jamalin inni akhafullah." Laki-laki yang selamat lam blang padang mahsyar selanjutnya yang diajak berzina oleh perempuan yang cantik, tapi dia menolaknya, "Inni akhafullah," lôn han kutem meuzina yo kepada azab Allah. Nyang gata ya agam-agam singoh, nyoe keuh seulamat lam blang padang mahsyar. Maka ureuëng-ureuëng nyang galak meuzina, nyoe han seulamat lam blang padang mahsyar. Sidroe ureuëng ipakat meuzina ngon tanyoe, maka tatulak, "Lôn yo keu azab Allah, hana lôn peubuet ata nyan." Nyoe insya Allah, nyoe seulamat lam blang padang mahsyar. Ka, selanjutnya yang keenam, "Wa tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha." Seudeukah geutanyoe mi nyang ka lheueh tainfak keupada jalan Allah, teumasok taadakan Maulid Nabi, tabantu agama, tabantu dayah, segala macam. Nyoe bandum-bandum jeuet keu peungacara droen teungoh watée di alam kubur. Watée lam donya geutanyoe na tacok péng peumeurintah 5 miliar meuseu lagée aparatur neugara. Tasewa peungacara keupeue? Untuk bela tanyoe supaya geutanyoe ngat itôb palée bebas ataupun ngat jeuet keu kureueng masa tahanan tanyoe. Ibela lé peungacara. Tapi ingatkah geutanyoe teutalop lam kubu soe peungacara geutanyoe? Itulah seudeukah geutanyoe nyang pernah tajok jinoe mi. Insya Allah, nyan jeuet keu peungacara tanyoe watée taudeb singoh di alam kubur. Watée geuneuk poh geutanyoe lé malaikat, seudeukah geutanyoe menjelma seorang pemuda nyang ganteng mi. Di sampéng idong, teutangieng watée jih, secara logika, teukalon lé geutanyoe ngon tungkat malaikat nyan mampu untuk itheun. Tatanyong lé geutanyoe, "Man anta, soe gata tajak bantu lôn dari pukulan malaikat?" Ijaweueb, "Kuntu harisun fal ana sirtu harisataka." Lôn nyoe seudeukah droen masa lam donya. Lam donya droen sangat that neujaga lôn. Meunyoe na ureuëng peugöt masjid, geupeuman dari péng keu meulasah, keu khanduri, keu mulod, keu peugöt dayah, droen hantom pernah alpa, sangat neujaga lôn. Meunyoe gohlom neujok saboh seumén tikrek beusoe, droen keuhidupan hana meurasa nyaman teuntram lom bak neuduek ngon bak neudong. Berarti droen sangat neujaga lôn. Uroe nyoe lôn jaga droen sampai kiamat. Nyang keu nyan baru teupeue, oh, gata seudeukah nyoe. Nyoe, andai tateupeue, malam nyoe tawakaf tanoh keu masjid ngon keu dayah. Andai tateupeue dan taamalkan. Sabab hana laén ngon bantu geutanyoe dalam kubu. Hana laén. Geubeudôh malaikat, geucok tungkat, geuneuk poh lom. Karena na desya tapeubuet kon simacam ngon desya nyang laén. Rab geuneuk poh teuh. Troh lom teungku, tatanyong lom, itheun. Tatanyong lom, "Man anta, siapa engkau? Soe gata?" Ya, iseuôt lé aneuk muda nyan, "Kuntu aduwwuka fa ahbabtani." Seumula gata dalam donya musohku. Asai ka geupeugah masalah seudeukah, nyoe jih dumpeue segala macam, laju hana paih lam pikeran teuh. Teutapi roh neujok barang nyan sigoe, "Fa ahbabtani," jinoe droen ka meucintai lôn, keu nyoe. Nyoe, berarti gata seudeukah nyang lôn jok barang nyan. Nyoe, adak meutateupeue Teungku. Fa ahbabtani nyan, seudeukah tukang jaga geutanyoe singoh menjelma sampoe kiamat. Maka malam nyoe Teungku dak tanyong, harta nyang na tatinggai hana yum basa lam donya. Nyan, nyang keunyan nyang tinggai. Nyang keutujôh, ureuëng nyang geupeuseulamat di Allah lam blang padang mahsyar soe? Wa zakarallahu khaliyan fa fadat ainah. Ureuëng nyang meudesya deungon Allah. Nyoe tanyoe nyang duek-duek nyoe meudesya mandum ngon Allah, teumasok awak peugah haba nyoe. Itanyoe hana nyang gleh, tanyoe manusia. Wa ma sumiyal insan illa linasbihi, wa ma sumiyal kalbu illa yatakallabu. Tidak dinamakan geutanyoe manusia kecuali salah menyalah. Tidak dinamakan hati kecuali teubalik-balik mi. Malam nyoe, nyoe ka kupatéh lagée Teungku peugah, ka taat lôn keupada Allah. Singoh Teungku ka meubalek até, ka hana lé taat, ka jeuet keu taat teuma. Nyang keunyan nyang nan até, meubalek-balek. Nyang nan manusia, salah menyalah. Meunyoe meunan Teungku, wa zakarallahu khaliyan fa fadat ainah. Eunteuk malam beudôh poh 3 malam, hai eunteuk malam, malam singoh, lam 3 minggu paleng kureueng simalam. Beudôh poh 3 malam. Jak tueng ie seumayang, seumayang tahajud dua rakaat. Peugah droe bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Lôn le that desya ngon Droeneuh, ya Allah, lôn peudeuh aurat, ya Allah." Tanyoe watée jameun mi, teuingat neuh tanyoe nyang tuha-tuha tatôb ulée, kon ulée nyang teutôb. Masa-masa Ibu Tien Soeharto kiban cara sôk bajée mi dari hinoe kon bajée jaréng dum kan deuh aurat tu dalam. Jilbab dari hinoe kon jilbab rab keunoe nyoe mareh-mareh deuh i luwa. Nyan desya. Sineuk deuh ôk geupeugah lam kitab At-Tazkirah 40 thon geuseksa lam nuraka. Padub juta thon, padub triliun thon geutanyoe harus geuseksa ngon wab tapeudeuh aurat. Jak lakée amphon bak Allah Taala. Tanyoe nyang muda-muda meunan cit. Na roh tameu'en judi, tameu'en judi, tanyoe nyoe teungoh marak-marak meu'en judi online baroesa. Meu'en chip Teungku. Nyang mita boh seudeukah watée malam bak Cina. Meu'en aneuk skater. Nyoe jinoe ka slot, nyoe jinoe ka carông lom, ka model éh uroe hana beudôh lé, éh malam hana beudôh lé, ka bloe rabot dua boh sapo, yue hareukat bak rabot, tanyoe éh rumoh. Ho treb ho maju sabab tanyoe. Nyan, lakée amphon bak Allah. Barokon na pernah cu manok gob, jak pulang. Barokon na cu kaméng gob, jak peugah. Tinggai ibadat, tinggai seumayang, qadha, leueng jaroe poh 3 malam, geutueng di Allah. Karena malam nyoe, Teungku, malam taperingati Maulid. Dan malam-malam mustajab doa, lagée uroe-uroe Jumat, lakée amphon leubeh gét poh 3 malam mi, taklik tamoe tabaeu, beurô ie mata saboh titép. Watée rô ie mata bak muka saboh titép, rab tasampôh, beubulut ban saboh muka. Watée bulut ban saboh muka, nyoe geupeugah, "Haramallahu jasadahu anin niran." Ie mata taubat saboh titép, saboh titép, nyoe Teungku, han geutot ngon apui nuraka ban saboh tuboh. Man seuôt sidroe ureuëng Teungku, nyang tarahôb ie mata taubat kon bak muka, pakon han tutong nyang laén. Karena geupeugah Teungku, meunyoe muka Teungku ka bulut ngon ie mata taubat, nyoe muka geupeugah wakil segala badan-badan. Nyang keujeuet huköm meu'en tinju, huköm jih hareuem, itôh bak muka sabab. Bak Nabi geupeugah, "Idza qatala ahadukum falyajtanibul wajhi, al wajhu wakilul badan." Apabila gata poh seumupoh di antara gata, maka jauhilah di bahagian muka, bék poh-poh bahagian muka. Tanyoe ureuëng agam beungéh that-that, bék poh-poh aneuk bak muka. Tanyoe ureuëng agam kadang na beungéh that-that, sigoe-goe hék-hék tawoe, bék poh-poh peurumoh bak muka. Jangankan manusia, binatang han jeuet poh bak muka. Miong tasipak han jeuet bak muka, Teungku. Pakon? Karena muka adalah tempat terhormat geupeugah di Allah. Beda kulit muka ngon kulit punggong ngon kulit tapak, beda. Muka nyoe geupeugah kulit daripada kulit syurga, geupeugah geucok tanoh lam syurga geupeugah. Nyan, oleh nyan até geupeugah nyoe pih daripada tanoh syurga Firdaus geupeugah geucok. Maka bék seumupoh-seumupoh bak muka. Bék hana beupu tam tampa aneuk miet, tam tampa peurumoh teuh. Han jeuet tanyoe mi meunan cit beungéh that keu aneuk, bék poh-poh bak muka. Pakon? Al wajhu wakilul badan, bermula wajah nyoe waki segala badan-badan. Meunyoe reuloh muka nyoe Teungku, nyoe reuloh waki badan bak geutanyoe. Nyan, maka teungoh malam meudoa. Ék geutueng Teungku, geutueng mi. Lôn rayeuk that desya Teungku, kadang Pun nyang bék syirik kepada Allah. Seulaén desya syirik kepada Allah, laén mandum geupeuamphon lé Allah. Walau rayeuk that desya teuh, teutap geupeuamphon lé Allah. Seurayeuk gunong nyang manyang, seuluwah laôt meugeulumbang, namon Tuhan neuteurimong seugala taubat hamba. Walau meulabô ngon zina, hanyut deungon glah wiski, teugolam di meja judi, asai bék meusyarikatnya, gaséh sayang Tuhan sabe neubuka óh malam jula. Gaséh sayang Tuhan sabe neubuka. Wa zakarallahu khaliyan fafadat ainah. Tanyoe meudosa, maka geutanyoe tuntut taubat kepada Allah Taala. Maka seulamat geutanyoe di blang padang mahsyar. Meunyoe geutanyoe seulamat di blang padang mahsyar, insya Allah tajak bak titi siratal mustaqim, insya Allah lewat. Meunyoe ka lewat bak titi siratal mustaqim, insya Allah jalan dua keudeh pada akhirnya, blah wie menuju neraka, blah uneung tamong lam syurga. Semoga geutanyoe menjadi ahli-ahli syurga nyang troh bak malam nyoe, nyang ka taduek lam buet nyoe, tabeuh watée, barokon i rumoh teungoh taistirahat, 'oh noe han. Malam nyoe taduek keunoe mi, deungon harapan tarangkum geutanyoe memperingati Maulid Nabi, walau geutanyoe hana udeb sigoe ngon Nabi, hana takalon wajah Nabi secara langsung, hana tapeugah haba ngon Nabi secara langsung, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, di Yaumil Mahsyar kelak esok hari nanti, geutanyoe beumeurumpok deungon Nabi Muhammad, sehingga geutanyoe beugeuakui geutanyoe sebagai umatnya yang baik, dan hendaknya geutanyoe beugeubri syafaat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem ka itunyok, poh 12 paih waktu Indonesia bagian Cot Iboh. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh, di mana ada kejanggalan dan kekurangan yang lôn tuan sampaikan, nyan adalah murni akibat keterbatasan kefakiran ilmu yang na bak ulôn tuan. Tapi jika yang lôn tuan sampaikan nyan cocok, mari sama-sama geutanyoe taamalkan, tameulakée bak Allah beujeuet keu pangkai tawoe lam donya, taudeb lam donya dan beujeuet keu pangkai tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.